ne imẹ rhie ye ukpo, a rhie 200 naira. Mọ rhie. Wẹ. Mẹ nọ, mọ rhie. Wa ya ru. 200 ni rhie nu ẹdẹdẹgbe ne u rhie isi iwinna vbo, vbọ sunu da ni? Wa yi. Okhuo na hin vbe ọkpẹn iwinna ima. Evba ghẹ ẹdẹdẹgbe wa ghan. Wa wa debe ise 200, wa ye 20. Ẹi na tap. Ni rhie ba ẹre. U na tap vbe igho mwẹ. Ẹhẹn. U na tap ba ne uwẹ ka lo. Ẹhẹn. Ọni rhie ma wẹ bi ise 400 wẹ ghi wa re. Ẹhẹn. U bẹghe ẹgbẹe. Keke ẹre ke ya wa rua arua. Ghẹ, wẹ emwi ne ọ sunu. Idobo vbe rre ẹdẹ, italẹ mwẹ rre ma sọn, a rrie a ya lovbiẹ. Iran lobọ uwẹ vba khin. Ha? Mẹ winna, iran mẹ suẹn pe. Ghẹ, u ma miẹn 200 ni ka wa rhie nu ẹdẹdẹgbe ni ne u rhie isi iwinna, u i wa, wa ẹwẹ. Ẹda wẹn. Uwẹ. Ẹda wẹn, I wa ba iwinna. U ba iwinna? Ẹ ma ma te gie wẹ, wẹ iwinna ne ọ mu wẹ na. Ẹda wẹn na wẹ, ne imẹ ke na take care of wẹ. Odẹvbo. As my sister. Uzuọ, ẹrere ma gba nuẹn. Ya kalu bi dan ju ẹ ọ. Inọ kaka ti fa vbe iwe wẹ, uzuọ. I wo ghi miẹn 200 naira ni wa mianmian. Ya ra. Iya ra. Iya ra, u do a tun yi. Ọ zuọ. U mẹ je nene iwinna vbe ikan mwẹ, mẹ ọ gie wẹ iwinna ẹgbe ọwẹ na. Ọ wẹ ko vbe kita ne ọ vẹ te a rrie oyin. De fian mu ghe ju gualọ igho wẹ. De fian mu. Rhunmwuda. Ikebe wẹ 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 ghe. Ikebe wẹ ọ gbo. Ikebe wẹ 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 ghe. Iye. Eh? Iyọ rẹn. Sir. Mọ tie o. Emwi ne I tie wẹ ba na. Ẹ yọ vbe ẹmwẹ owẹ vbe ọnrẹn, ẹ tie wẹ ba. Ọ mwẹ eke ne okpia ghi sẹ vbe agbọn, ọ mwẹ eke ne okpia ghi sẹ. Ọ i je khọ obọ ẹre wẹ wẹ, emwi na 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 nẹ, ọ khẹke ne irẹn tobọ irẹn wẹ, ne a ma na tama ẹn. Ẹ yọ vbe owẹ vbe ọnrẹn. Ọ sẹ ne ọ rhie okhuo. Ọ sẹ ne ọ rhie okhuo. Okpia, vbene irẹn ye nii na, ọ ye school sẹ vbene ọ ye sẹ. Ọ wẹ iwinna, ọ wẹ iwinna na zẹ gie ọ na suẹn ọghe obọ ẹre. Ọ miẹn igho nẹ. Eba ye vbe khama ẹvbo ne ọ kẹ unu ẹre ne ọ rhie okhuo a. Ẹ vbe rriọ. Ọ mwẹ eke ne iran khọe sẹ rhunmwuda, iyo ni mu ejẹ mwẹ. Iyo ni mu ejẹ mwẹ. Ọ mwẹ eke ne iran khọe sẹ na wẹ ne I ka khama uwẹ ne I ye nẹ. Ne ima wa do gbe susu gualẹ gualẹ. Uhunmwu na nian. Ẹ i wẹ ne I khama ruẹ o. Ne u gua guẹ guan. Ọ zẹ mwẹ te emwi ne I ta na nẹ. Mẹ mẹ sẹ vbe irẹn, vbe imẹ rhie uwẹ. Ẹ na si vbe iyeke wẹ ru, I da ruẹ na nọ. Sẹ na mwẹ. I họn ẹmwẹ ne u khare. Ah, ọnii a te ma ye vbe ta. Ọnrẹn I wa ya rhie okhuo ya biẹlẹ vbe oghe. I nọ ma sẹ vbe uwẹ ya mu ye. I ma rẹn emwi ne ọ rẹn ghi gualọ, emwi ne ọ rẹn te mose, ẹ te mwẹ iwinna obọ, ẹ te igho igue. Ah, wa sẹ na mwẹ, I ma rẹn ọna na tie mwẹ ba, ọ khin vbe ọre. Ẹ wa tie wẹ ba. Ọre ya guẹ guan. Mama, rama o. Rama ẹ. Ya guẹ guan na mwẹ. Vbe rriọ. Guẹ guan. Eno wegbe a ke ikian. I gha guẹ guan, ọ gha biẹ, ọ gha rhie okhuo. Ekhọe, wa vbe gie ekhọe uhunmwu ya gbẹdẹ obodo. Ọ miẹn emwi a wẹ vbe ọre. Ọ miẹn emwi a wẹ. Ee, okhuo ni ye fobọ vbe zẹ o. Vbọ ye? Ọ ye sẹ egbe vba o. Kojọ. Kọ. Vberriọ ra? Ọbokhian. Kojọ. Wọ kpare sẹ, ekhọe ma rre. Ẹ, ma vbe rhunmwuda ni ekhọe kpare, store, I gie ọmwa vbene ọ te emwi rre ne imẹ ya finish iwinna na. Ọ ma. Obọ i rrọọ, I mu evbare guẹ. Mu evbare guẹ? Ẹhẹn. Wẹ si ma gbe. Hẹn? Wa le. Kie n tobọ ẹdẹ ghe. Ẹhẹn, surprise, surprise. Wow! Erha mẹ o. Wẹ miẹn fry na winna ye. Vbene ọ ya winna ye, rre ya rrie. A vbe tọ nia. Mẹ vbe wẹ a sẹtin o. Ni zẹgiẹ. Zẹgiẹ rriọ nia, ne ya wo wa. Yo, la wo, la wo, la wo kan mu gba. Ni zẹgiẹ winna iwinna okpia na, okpia na, mwẹ nọ, ọ kpọ vbe kita. Ẹ o, I ya sẹ vbe na, bọbọ na na, uwu rriọ, ẹrriọ vbe ya kẹkẹ ya rriọ, ya rriọ, mẹ rhie evba ne ovbi adesẹ, ni zẹgiẹ wẹ. Nọ rre ne ọ mu ẹtin. Ọ rhie evba na, ẹ a da mẹ guẹ, zẹgiẹ. Ẹ a da mẹ rre. Amẹ na ma gbe. Ekhọe, eni mẹ a ru iyẹn, a ya mwẹ viẹ vbe owa nọ, ọ miẹn. Ọre, Ọhẹhẹ. Ija, ikwinni wẹ. Ọhẹhẹ. Ọ gu ẹre wẹ obọ akpẹgbe vbe ẹkpo, uhunmwu ibu ẹre yo. Iran khare. Ọhẹn, usẹ ne ọ rhie okhuo nẹ, ọ khẹke ne u rhie okhuo. Ọ khẹke ne u rhie okhuo, erha mwẹ, erha mwẹ khian wa miẹn khian dẹ. Ọ khẹke ne u rhie okhuo rhunmwuda, I ma sẹ vbe wẹ vbe ibiọ, I ma sẹ vbe wẹ vbe rhie iyuẹ. Uhọnrẹn nian ọhẹn. Baba. Ẹ i wẹ ne I khama wẹ. Ọ ghẹ rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo. Mẹ ọmọ okhuo a ma wẹ te marriage a la mwẹ ra enebo tie menopause, ọ do la ọ. Okpia khin. Imẹ te wẹ a rhie okhuo at the age of 40, 60, 70. Iye te bi unu emọ ni a biẹ. Vbe owa na? So, ẹ ọghọ ni. Ẹ ghi mẹ rre agbọn rẹn. Ẹ. Dọmọ. Ye, ọ ghi ne uwa mu ye orhiọn ni wẹ 70 years, 50 years, 60 years, wa ye mẹ te rhie okhuo. Ẹ owa na. Ẹ owa na. Ẹ ghi mẹ rre agbọn. Ohọ na. Ye, uwẹ ne u rhie okhuo. Ovbi ẹghẹ kherhe mẹ rhie yọ, vbe nana miẹn wẹ ma na rhie okhuo, a rhie owa na wẹ ọvbokhan na khin. Wa ru ye owa khẹ mwẹ dia, mẹ wẹ gha gbe susu gualeguale owa na. Ma vbe ugbẹn ma khian gbe susu gualeguale. Ẹ o, baba, gu mwẹ khama wẹ. Ẹki asuasua wan rhie okhuo na, asuasua wan bọ owa, wan rhọkpa gu mwẹ duẹ. Do wẹ rhie okhuo vbe 10 years or 15 years, ẹghẹ ne ẹdẹ gha ni khin wa na miẹn amiga, wa wan amiga ye mu ẹko ne iran wẹ ko fi kpọ. Ẹghẹ na na ye na, a dẹle pampers, a dẹle baby food. Ẹ yan, vbene uwẹ ya yan yan na, ẹ rhie a dẹlọ ẹ. Na wo, ọmọ ma ye wo ko ya. Ẹ te gbe vbene ọmọ mwẹ. Wẹ ni ọmọ na, wẹ ni ọmọ na. A gha rere biẹ vbe mwẹ, ẹ a na biẹ rọ. De ọmọ nọ ni kun, tota ma ka mẹ ni a rhie okhuo. La wo wo la, ke ovbi wọn fe vbe ni, ọmọ fe vbe ni. Igho ma duẹ. Ya ba fe ni, ya fe ni ke rhie okhuo. Keep quiet. Te ka mẹ vbe ni. Keep quiet. Emwi na wa yo mu ni sika sukpẹ ni. I ta ẹre, vbene I ta ẹre vbe erriọ Ogieva fan. A fi werriẹ rrọọ. Ọrẹn, ya I khẹ wẹ sẹ ovbi ẹghẹ kherhe ọ ma na rhie okhuo. Ma uwẹ, ma rhie owẹ lita la wẹ ọkpa owa na. Imẹ rhie okhuo na biọ. Eri ta ẹsẹ. Ya mẹ na mu go go vbọ na. Ivbi a rhie okhuo gọ mẹ ẹsẹ. Mẹ na mu go go, eni a force wẹ a. La ma ba force mẹ rhie okhuo. La ma ba force mẹ rhie okhuo, ke nọ ni sẹ yi. Re wa ni wa tọ ni sẹ. Wo mẹ ti yẹn nẹ na yi. Emwa rhie okhuo, a rhie okhuo, a ma rhie okhuo, wa yọ, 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 nẹ mwẹ la ọ, kherhe, kherhe. Iye, ọvbokhan okpia na ghẹ ọrẹn ne uwa wẹ gba khian na, wẹ gele wẹ mu ẹn. Iye, I wẹ mu ẹn, rẹn vbe wẹ mwẹ mwẹ. Ẹmwata. Ọ wẹ irẹn ho ne irẹn rre mwẹ ye owa zẹ emwa nẹ. I mu egbe ne a ya rọnmwẹ. Kakabọ ghi khọ wẹ sẹ. Uwẹ wẹ lukhukhun, ẹ ọmọ deva. Erhan ne ẹkpẹn yẹn, obidiọn yẹn. Ẹ ne u zẹ khian, u wa werriegbe, u gha rrọọ nuẹn vbe emwa na. Kakabọ ghe khọ wẹ sẹ do wẹ mwẹ, do wẹ mwẹ wẹ. Ẹ i usun ibiẹka ikpia na, nọ, ọ ye vbe na, ne iran tie kita, eps, eps. La wo wo, I gualọ ozan vbe egbe mwẹ, vbe gualọ vbe egbe uẹ vbe mwẹ. Iye, I wẹ mwẹ, I wẹ mwẹ, ẹ khian ye vberriọ, wẹ vbe rẹn wẹ obọ wẹ rrie, egu izi kpakpa ne ovbi ẹre zẹ. Ẹmwata ni khin. Ghẹ, ne u na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn na, wa kua ye ekhọe ọkpa lele egbe khian, ẹ na zẹ khian, a zẹ khian ma rua wẹ o. A ye ekhọe ọkpa lele egbe khian, ọ mwẹ emwi ne ọ ru wẹ ne ọ susu yọ, ọ vbe tie ẹdafọn mwẹ na, na ne u mwẹ na ma. Ẹ i ku, vbe ya tọ vbe mwẹ. Ẹ, wẹ vbe khama mwẹ wẹ ọdọ ọmwa mwẹ a gha gui. Ogieva na sẹ evba ni, a wẹ te ima ku, ẹro ya ta. Ovbi mwẹ na, ẹwaẹn gba nuẹn gbe vbe mwẹ. Iye wẹ sẹ. Ekhọe, I rhie ọghe generator na ya siẹ, emwa na, ẹ a connect. Ekhọe, uwẹ yo kpo vbiẹ. Uwẹ. I rhie generator. Ekhọe! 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 U ma rẹn nẹ? U rẹn nẹ? Egbe vbe u ghi rhie ebisi ne ọ vuọn pot na ya? Wa te ye oi. Ebisi ni gbe bu vbe pot vbe ọ wẹ. Sister, mẹ be vba ru. Ekhọe! Vbe ọ vbe khin na, wẹ gu imẹ guan vbe ọ khin? Ebisi ne ọ gha rre emwa na wa wẹ. Ebisi ne ọ gha rre emwa na wa wẹ. Ẹ mu ye fridge. Uwẹ, Emu ye fridge. E fridge ẹ ra ijuẹ. Ọ na miẹn fridge. Ọ vbe irẹn mu ye fridge. Ọ sẹ, ọ vbe irẹn mu ye fridge. U ka vbe ghe owa ghe wẹ ke do a gbọ ma. I ma winna wa. Ọ ma nọ wẹ winna. Ma mwẹ fridge ya. Uwẹ ke ne ma di ma mwẹ fridge, wẹ ghẹ kọ ọmwa ne ọ lele wẹ winna. Ọ na na wẹ kọ ọmwa guọmwa dia jọ ghi iye na. A ti wu yọ ru, wẹ kọ ọmwa ne uwẹ mẹ winna. Wẹ mu yo mu rre, ebi sọ rre rre. Ekhọe. Ijọba mwẹ tuan. Ekhọe, ẹ wẹ ya wẹ winna. Sister, mwẹ gui o. E catch up, e go catch up. U gu nu. Wẹ emwi rhọkpa. Unu a ghe beans wẹ le otọ yi. Ẹ o, wẹ ke ne mọta ni wẹ ghe pot na. A da kpẹ. Ubi a hin fi ẹvbo mi a tama wẹ gha nẹ, ẹ i ya kpe pot na. Seven good cup. Seven. Cup of beans. Seven cups. Seven cups. Ẹ ho wa e, ọ na yẹrẹ ya ni kpe pot. Ẹ da mu agbagbo tọ wa. Sago ne bẹrẹ gbe ra gbe ju ẹ. Jẹ ju yẹ bẹrẹ. Ekhọe. Wẹ ni seven cup of beans. Ọ na gbe mi 200 naira wẹ gbe ya rhie beans ọvbe eva. Uwẹ. Fuel ni wẹ. Dẹgẹ ne ọ dọghe 200 ọvbe ya na. I da rhie 200 naira phone. I da wa rhie 200 naira nẹ phone pan wẹ gbe ya de beans ọvbe 200. Iyaba! Ekhọe. Eri wẹ ba lo akun wẹ. Efuẹ ni mẹ wọ bọ de ko iran nẹ. Wa na miẹn efuẹ yi. La wo wẹ gbe iyẹn ghi mọ wẹ ne ọ do gba gbe imẹ, sokpan ọkpa nọ na biẹ ba biẹ oko nẹ. Ekhọe. Gu mwẹ ko gbagbe ya wu. Gu mwẹ ko yan. Wa fẹ ko yan. Obọ gbolo mwẹ ya gbẹ. Awa wa. Igbe bi iwe iwe. Sisi, wa ko. Esa ge ladian vbe ọwẹ. Awa bẹ iwa. Udan. Evbare. U la owa ne u do rri evbare. Evbare. Aya mwẹ da ti fọ unu. Mẹ ku mẹ tukuba mẹ. Ẹvbo ne ọ gha ma ni do rri evbare. Wọ ne u yo mwẹ gie mwẹ rinmwian. Lahọ wo wo. Ẹghẹ na kẹkẹ ne uwẹ rri evbare ni mẹ. Lahọ wo wo na mwẹ, lahọ, lahọ. Italẹ mẹ rọ. Lahọ wo wo. Lahọ. Iyin ne ma kuẹ ni dobọ yi o. Iyin ne ma kuẹ ni dobọ yi. Uwa ne u yo mwẹ gie mwẹ rinmwian. Wẹ yo mwẹ gie mwẹ rinmwian nẹ, emọ ni sosẹ lele ya fẹ usun a rri ighian. Ẹvbo ne u lare, iwẹ ne wa khama ruẹ. Ne ọ ka ovbọ vbe emwi na nọ rre otọ nana. Ọre nọ wẹ ẹgbẹ mwẹ gha họn. Ọ kẹkẹ ne iran họn, ẹ i ta na miẹn ẹghẹghẹ, ne u miẹn ẹghẹghẹ. Ọ kẹkẹ ne iran eke ne u la mwẹ, erriọ ẹmwẹ mwẹ nọ. Ne ukpogieva kevbe erha na fi ikpẹdẹ iran nọ dee. Evbare ne u le vbe owa na o, evbare ne u tọẹn, wẹ ọkpa, a rriọ ẹe. Na mwẹ lahọ, a rriọ ẹe. Lahọ wo wo, lahọ ma sẹ vberriọ na mwẹ lahọ. Lahọ wo wo na mwẹ lahọ, lahọ, emwi kemwi ne I ya bọ mwẹ lahọ. Lahọ wo wo. Anyway, now get inside. Come on. Wa tie iran ma kuẹ ma. Wa iran ma kuẹ. Vbene I ta ẹvbo vbiẹ, erriọ khian ye vbe avan. Vbene u unu yo mwẹ gie mwẹ rinmwian ni, nene evbare mẹ bẹn. Ma vbe uwẹ owa na. I ma wẹ ya gbe susu guale guale. Ye evbare mẹ kọmẹ tukuba ne bun a do a rinmwian mwẹ, rinmwian mwẹ kuẹ do rri evbare. Ẹgbẹ mwẹ o, family we hear. Ọtẹn mwẹ Koyọ. Emwi iran ye na. Ọ wa ti mu mẹ fua vbe. Iye mwẹ. Iye ya wa ye ye. Ebo wẹ yo yi. Ebo ẹmẹ. Ani ghi ebo na, any free nọ kpẹ, master mẹ ni khin. Wẹ ma khama imẹ wẹ ebo ẹni ọ ma wẹ winna. Master mwẹ nọ o. Ẹhẹn. Uzọla ọkpa vbe agba na, mu dan ni ya rrie office sẹ, ọ ma wẹ egbe la winna. Ọ vbe dobọ rre, eke ne ọ na de beans ighẹ madam kpọnmọ evba ya ota yi. Iye. Erha beans nẹ, u na vbe rhie ẹghẹ ne iyẹn ọkpa rhie ruẹ fo mu dan ni. Ọ na rhie ma wẹ ọ wọn egbe yẹn wa vbe khin. O gbọdọ gbe yẹn. Iye. Ọni. Ọkọ ela nọ, ọkọ ela. Emwi mẹ a ru irẹn re, ọ rre vbene ọ gbe ye utọn, ne ọ rhie ẹghẹ mẹ i gu ikpe gu ọkhua ẹre. Erriọ nọ. Emwa na ghi gua. Koyọ. Iyọ o. Iye. Wa kọe. Ọtẹn mwẹ. Ma mu ọnii fua nẹ, ẹmwẹ ẹvbo Benin nẹ do miẹn ima ẹdẹ. Erriọ nọ. Wa kọe, wẹ vbe ti mu mẹ fua vbenian. I ma mu wẹ fua. Iwinna i ghi rrọọ. Ẹre na blame ọmwa yi, ne NEPA wa ya rhie ukpa rre, rhie ukpa rre, rhie ukpa rre. Ke ne generator ghẹ rria o, ke ne ẹtẹmwẹ ne ọ ghi kan ẹrọ. Iran ghi dọlọ generator yi. La wo wo vbe akọe, wa ru iyobọ kpa mẹ, rhunmwuda ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo da. Wa gu ẹre ya feel ugbe iran transformer, a continue a miẹn ukpa vbe nian, I miẹn iwinna ọmwa mwẹ yin mwẹ o. Ẹ o, emwi ne uwẹ a wa o. Emwi ne uwẹ a wa, wẹ wa le erhunmwu. Ne transformer rria, ọ ghe na ya flu gbe yọ. Ọtẹn mwẹ, mẹ miẹn obọ ni. Ne a ye zi egbe ne transformer. Ye zi egbe, transformer rria ban. Ọ i rhiẹnrhiẹn. Ọ ma, ọnrẹn, usun mwẹ sẹ nẹ wẹ do a rrie store, wẹ customer gha hẹ ọre. Ẹ o, imẹ lele uwẹ rrie owa. Wa khian ye ọvbo ima. Ẹ, gun lele uwẹ rrie owa, ọghe customer gha khẹ vbe store, imẹ boys, iran take care of the customer. Wẹ gia khian. Ẹ o, a rrie store. Ẹ. Ẹsu mwẹ sẹ owa. Ivie uwẹ ku mẹ owa. I ma khu ọvbo ima, I ma ru unu sẹ owa ima. Wẹ gia kpa. Wa ya ọvbo ima. Ne emwi ọtẹn a kha wẹ egbe yin. Gia khian, evbare ni ye le ye otọ mẹ, ma wẹ gba rrie ẹvbo rẹ na. Gia kpa. Ẹ, ọ ma, ọ ma, mẹ ọ yan wa. Wẹ lele mẹ a. Ẹ, ta wẹ, ta wẹ, ta wẹ. Ta, mudia, a vba lele egbe khian, unu ya rrie evbare ni ye le ye otọ, a vba lele wẹ. Iye. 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 Aye. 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 Vbọ si ẹre na? Ọ, ne okpia, a ta okpia. Iye, ẹgui o, mu ta kere ni te ori nọ wẹ. Vbọ ne a ghi ne uwẹ na wa mu mọ gie na. Dia ka si kọdọ nẹ. Iye, ivie na, ọkpẹ suki, u ke biẹ ọe. Ọnii ọta ne uwẹ a nẹ mẹ di ivie kue suki. Vbọzẹ ọ na gha wẹ do kue suki. Utọtọ gie gbe. Iye, wẹ to sẹ ni na nọ. Ọ wa rre kere iye. Ọ ke wa gbe ifuẹn eva ifuẹn enẹ. Ọ tie, ya bu iye mwẹ, ya bu iye mwẹ vbene ovbi ọkhu kotu. Ẹnẹ wa ghọ mwẹ vbe ne u rhie nẹ vbe ọre. Ọ ya vbe lele a dee, mẹ do gu ẹre vbe lele evbare. Ivie ne ovbi mwẹ na, imẹ suki biẹ ọe. Ghẹ, ne I tama wẹ, emwi ne ọ rre ọmwa obọ, a sinmwi. Ọ sẹ iran te, iran buji, iran buji, iran buji. Vbene ọ na ye vberriọ ni ọnrẹn. Mu igho yọ unu rrie ọvbokhan wẹ a rrie owa. Ne ọ miẹn eke na gbẹdẹ vbe owa wẹ, ẹ ghi mwẹ eke ne ọ rrie. Ẹ, iye, ya do rrie, ya do rrie mwẹ ba. Ẹmwẹ na khian do ta sẹ, ọ na wu werriegbe. Ọ de ya gu. Dọdẹ nu gbe. Dọdẹ nu gbe, nu nẹ ye vbe dọdẹ. Ọni sẹ nu sia e. Ẹ ti gu ẹgbọn tẹ. Iye, vbene ọ ta ye nian wẹ, mẹ gele do rhie ivie, do rhie ye owa zẹ vba mwẹ. Ivie gbe imẹ tota ye owa. Ọ ke gbe ikpẹdẹ evba ikpẹdẹ, ọ tie ya bu iye, ya bu iye. Vbene a miẹn ma. Ọ̀rẹ́, ṣe bí ẹ̀ ẹ̀ kwan vberriọ, ṣe bí ẹ̀ ẹ̀ kwan. Emwi ne ọ rre ọmwa obọ sinmwi ọnrẹn. Unu nẹ ye mwẹ o. Ọni sẹ, ọ gọ tie. Ọ, ya, ta nẹ, ya, emwi ne ọ rre ọmwa obọ, ẹ, a sinmwi. Ọ ya gui, ya gui. Oye, iye, ya sinmwi na. Ẹ, kpa, ma mudia nu gu mwẹ wẹ gẹ dẹ a khe na ga nẹ. Iye, ya rrie ota. Wa rrie ota. Ẹ, ya rrie ota. Ẹmwẹ ma rre. Uwa yo uwa na tia. Iye nọ ta. Ii, ọ ma o. Igho mẹ ni kpa. Igho mẹ. Igho nọ. Igho mwẹ igho. Imẹ wọ sa. Imẹ wọ sa ni na rhie igho nuẹn. I ma ka ma wẹ okhuo ne ọ hin bisi si iwinna ima. Ghe bisi ọghe ghan, u na rhie igho wẹ ọkpa mẹ rhie ọ gha van mẹ. Ne u rhie ikpu, ne I rhie igho nuẹn ya de bisi. Okhuo wẹ gu de bisi, mẹ wa rẹn ẹghẹ ni bọ owa ni ba mwẹ igho ne uwẹ ya gu de bisi, igho uwẹ ne irẹn ya bọ owa ni. Ne I rhie igho nuẹn. Eh? I mwẹ igho ne I khian rhie nuẹn, rhunmwuda igho ya ni ne odule ya viọ ne ọ ya lele de bisi, I mwẹ igho ne I khian rhie nuẹn. U ba ta, igho gue wẹ. U ma rhie igho mẹ, I ya lovbiẹ ye owa ijo. Ekhue kue mu wẹ, na wa lala o, ekhue kue mu wẹ, vbene uwa gba sẹ ne okpia ọba vbe te kia, wẹ sẹtin fi obọ ye ẹkpo ne uwẹ rhie igho ya tobọ wẹ degha ẹre ne egbe vbe isi iwinna. U ma ji iwinna wẹ ikan mwẹ, ya lovbiẹ, a gba mẹ ye ukpo vbe uwu owa. Ẹ ti wẹ winna, ẹ ti wẹ winna. I ka khama wẹ ẹdẹrriọ. I na imẹ ọkpa ya gie ọhọn yo gie ọhọn rre isi iwinna. I ma si ma te sọgi fuẹ, sọgi fuẹ. U ma fuẹ yọ mwẹ gbọmwa. Ẹhẹn na, ọmwa ma miẹn na, emwa ne egbe ọkhọ vbe evba ni, ọ te sẹ ne iran re, ọ do wẹ, la ya gba. Ọ do wẹ, uwẹ do wẹ. Egbe gba ne uwẹ a. Unu wẹ ma na ya sọke fuẹ, ọnii ọsẹ na na tie wẹ. Unu wẹ wa ma na ya sọke fuẹ, a wọn, a mu wọn. Unu mwẹ ma fuẹ. Ẹ, ọ ma vbe fuẹ, fuẹ driller. So, a mu ẹwọn vbe odọ, vbe iwinna ne ọ mu wẹ la vbe ovẹn na rẹn, rere mwẹ wa to. Ọma, rhie igho mẹ. I yi mwẹ igho. Rhie igho mẹ. I yi mwẹ igho. Uwẹ ghẹ na ya te finish isi iwinna ni. Ẹna final day, u ma rhie mẹ ya lovbiẹ. Ejo, ya lovbiẹ. Ikebe wa fi ẹghẹ khua. Aye na yan mẹ fẹ yan mẹ. Enu agbe. Wẹ gba wo na yọ. Wa dan vbe egbe ẹre. Isango ne bẹrẹ ma fi ẹkun lele ọmwa van na, ẹ te mwẹ. Wẹ. Vbe ọ ji ẹre u dan. Ne ivbi abọ fi ẹkun lele wẹ vbe avan na, u jin u ye ẹmwẹ rẹ, u jin u ye ẹmwẹ 200, u lodẹ ne bisi lẹ, u dan, vbe ọ ji ẹre. Ẹ di iwinna ya lovbiẹ, kẹkẹ wa ya enu ya kọn, bolo ni san da window, ne ọ a la wọ ni san. Agbọnwẹzẹ. Ivie. Vbọ ye? Ọ ye ẹsẹ vbe ye ẹsẹ. Vbọ sunu yi? Ọ mwẹ iyo kpataki ne I wa mu rre. Iyo ne I te ziẹn, I na wẹ ne I vbe khama ọzẹ ọse mwẹ ne u vbe rhie ibude mẹ. Ẹmwata, gu mwẹ guan nian, I rre emwa na nuẹn vbe ọse ba, gu mwẹ guan. Emwi ne ọse mwẹ wa ya ru, emwi ne I wa ya ru, ima wẹ I wa khian ẹyẹn vbe uhunmwu vbe owa. I na wẹ ne I vbe bu ya dee zẹ vbe ọse mwẹ ne ima gba vbe khian, ne u vbe rhie ibude mẹ. Agbọnwẹzẹ, I gba khian wẹ ọ gha ru emwi ne ọ ma khẹke, wẹ vbe ghe egbe uwẹ do uwẹ yin ise. Vbe ma ni ikhuo na rẹn, ugbẹnso ma i vbe yin ise. Wẹ ghe egbe uẹ, wẹ gha yin ise. I gba khian wẹ wẹ a yin ise da ruẹ nian, erriọ nọ, obọ na kpe obọ na, obọ na kpe obọ na, erriọ emwi agbọn na ye. Ẹn? Ọni sẹ, ọni sẹ, wẹ fianfianma, ya miẹn ya guẹ guan wọn, ya guẹ wa ni nọ te so, emwi ne ọ ta ya gu wẹ. Hey, wa gu mwẹ guẹ guan. Ya guẹ guan. Ke o, wẹ sẹ, mo bẹghe ọna ya tẹ mwẹ wẹ, sẹ na gba khian, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Ẹ tọ vbe yi vbe na vbe ọse wẹ nian, ya wa vbe ghọghọ, ọse wẹ ma gbe. A i to ni, edede ta. Ọnrẹn ọ ma gba vbe eva vbe ẹvbo na, de te ọ gba vbe eva, ẹ, ọ ma ni ikhuo, ma lulẹ sẹ owa ọdọ nẹ ke ẹdẹ ra dee. Ọnrẹn, irẹn imẹ, ọ ru mwẹ tọtọ rri, ghẹ, kugba kẹghẹ ne I ya sẹ owa ẹre, rẹn Osa mẹmẹ ne I ya khuẹ. Ya vbe khuẹ fo nẹ, ọ mu mwẹ la owa, ọ khian mwẹ egbe, ọ yo iwo mwẹ, ọ rhie vbe imẹ re, ah, ọnrẹn mwẹ ye vberriọ, ah, ọ ma gbe ẹn. Ọma, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, dọ gha ye vberriọ ni, wẹ sẹ. I ya do sẹ owa. Ọ ma ghẹ, ẹ, ọni sẹ, vbene I kha ban ya guẹ guan, Osanobua wẹ. Epa! Wẹ wo ni? Epa! Arema, arema. Wa rrie, wa rrie, workshop nọ, owẹ ra na khian abi owu iyuẹ nọ. I wa miss iwinna. Ẹn, kọ ya la na. Wẹ na miss iwinna. Inu ẹghẹ ọ ye na wẹ ya la office na sẹ. Inu ẹghẹ ọ ye wẹ ya rrie iwinna sẹ. Ọ bun. Ọ bun. Ọ bun. Ọ bun. Erriọ ọzuọ kha, ọzuọ vbe tọ egegege, ọzuọ vbe ọ bun. Uzọ ọkpa gbalaka. Uzọ lọkpa, ọ vbe gba na 1 week. Ọ vbe gba na ne u ya rrie iwinna sẹ. Wa miẹn vbe agbọn yi. Ọtẹn mwẹ rre ọ political garment mẹ. Ọtẹn mwẹ kpa vbe owa. Ọtẹn de political garment nuẹn nuẹn kpa. Wa i do wu na. Igẹ ọkpẹyẹ ọkpẹyọ, ena wa wa, I de vbe na. Wa i vbe wẹ ẹghẹ ne u rhie bis ya? Ẹsẹ yọ, ọ le bis, ọ na ma ke five ye nẹ. I ye bis agbọn ni. Ena wa lẹ ya. Ọ ri wi ye wọn, ọ ma jẹ gbe righo mẹ. Very good. Ena vbe mẹ ti do wan, vbe mẹ ti do gbe wan vbe dian. Very good. Wẹ khama wẹ ne ọ miẹn kọlọ. Wẹ ti do run office na, wẹ ti do rhie awa ye ọmwa obọ. Awa, ọmọ rẹ kpa mẹ ti mu sunu na na rhie awa ye obọ pa. Ọ vbe vbe a ma gua ye obọ ẹsan. Ya wa winna pa sẹ. Mi ọ vbe bọe, iye ọ ne vbe bọe. Hẹn? Ẹ problem wẹ. Wa wo vbe yu ẹ, wa ti do ye problem wa, wa ti do ya rhie awa office wa. Gia winna. A gba bua. Wa, ya ma tu si re, ya ti gu ẹvba. Ya ti gu ẹvba. Ẹdẹ o wa ja vbe ti gu ẹ. Iwinna ba rọ nọ vbe ni, ẹ na wa ya ti gu ẹ, ya ti gu ẹ. Ọni ọsẹ wẹ winna. A gba bua. Wẹ ya ti gu ẹ. Wẹ ni vet si na yo. Di gu ẹvba ni. O serious? O da ya. Di gu ẹvba ni. U rhie iguẹ wẹ ni sotọ. Tobọ mu, ke obọ na kata kpe. Tobọ, iye ẹsẹ na yu ọhun. Eba ni wa ye, wa yi mu ẹka wa gbọn kha wẹ. You are stupid. Agbọn mẹ ti kan ija, wa gbọ khẹ. Ọ ẹ mi mwẹ. Kọ ye. Ọ ye mwẹ. Kọ ye. Ọ. Ọmọ ne ogie, emwi ne I ya yo. Ye vbe khin na, wẹ a tian mwa vbenian, wẹ a vbe nọ. O, ya wẹ yo vbe ẹvbo na vbe mwẹ, lahọ vbe mwẹ. Vbene I ye ta, ye ta vbe mwẹ ne u la o. Vbọ khin na? Okhuo la wo wo, wẹ ne u rhie okhuo la owa vbe mwẹ la ọ wo wo. Lahọ, u miẹn ghẹ, ẹ te u kanmwa yọ, kanmwa yọ, uwa khian na, I wa ya rhie okhuo, I ya biẹlẹ. I ru imẹ hia vbe ẹvbo na, I ya mu eyẹ, I ya mu ọkpa, I ya mu eva, I ya mu eha. Vbene imẹ ye na, I ma mu eyẹ. Emwi ne ọ gba emwi mwẹ ne u lahọ. I ghe kpọsẹ ne ọ yin egbo. U mwẹ iwinna obọ, u miẹn igho vbe ẹdẹ a gbe. Usẹ ne ọ rhie okhuo vbe mwẹ ne u lahọ. La wo wo vbe mwẹ. Iye. Irẹn mwẹ ne u khare nẹ. Osẹe vbe ọkpa te ọkpa viẹ. Ya rhie okhuo. Ma. Emwi mwẹ, I họn ọmọ. Wẹ sẹ emwi mwẹ do kha vberriọ. Lahọ, ne u rherhe gie ẹkpẹ gbe ne u rherhe ruẹ, ne u rherhe rhie ne okhuo lahọ. Ne egbe miẹn na ọkhọ mwẹ vbe obọ erha, erha gu mwẹ ghi wan mẹ gu mwẹ lu ukpu ye otọ, a o ẹsọe. Ne u lahọ, ma họn. Ra ma wẹ mwẹ ọse wẹ ni ghẹ, Ivie, ne imẹ ghẹ ọvbokhan okhuo ni ne mose mose ne sọgbọsọgbọ ni. Ah, Ivie. I love am o. Ah, wa ghi khẹ vbe mwẹ, ne ọ ma gue rhie la wa ne ọ biẹlẹ mẹ, ne I gha mu ọmọ, a mu emọ ni, ne u la vbe mwẹ. Iye. Wa deghẹ u na miẹn wẹ emwi u ma, emwi eso rrọọ ne u ma mẹ ẹtin ru ne ọ rrọọ, u gu mwẹ mẹ ne I yu isu wẹ. Vbene ọmwa rhọkpa rhie obọ, anybody ne ọ rhie obọ, wẹ ne I fian fua. Hẹn. I love am o. Emọ ọmọ ni ye mẹ gbe mwẹ la, na rherhe wẹ na rhie la wa. Iye, ihọn nẹ worry. Ihọn. Ya rhie okhuo. Ihọn vbe mwẹ. Mọ, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ gbe na ya rhie okhuo. Emwẹ, mọ. Na mẹ ya tian wẹ emwẹ, mọ emwẹ ne I ya hi o. Iye ne ogie. Ghe mwẹ vbe mwẹ, wa ma mẹ, emwẹ, isẹ mwẹ. Ya mu eyọ ghi mẹ yi. Abiọna. Isẹ, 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 isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Erriọ a ye mwẹ. Wa ma mẹ mwẹ. Isẹ. Ayi vbe wẹ ya wa wa. Ẹdun ne uwẹ ni keghi plug ya. Kere vbe plug ukpẹ. Ẹdun ne khin nọ ra gbe. Ya gha kha vbe na, na, unu ya wa. Te ẹmwata, ẹo ghe, I gha do mu igho ye uwa vbe uwa. Ẹo, iran ẹghẹ ọmwa rre, iran ẹgbẹ engineer ẹo rre. Ekhọe, ekhọe. What can work at generator like? Wẹ ni ghe ye fuel vbe rọ. Mu otọ, mu otọ. Ya mu eko na mu, ya mu eko na mu. Na mu unu, mẹ mi ya wẹ fo. Ya mu ye ba. Ẹko mẹ, I gha va mu ẹ. Enu miẹn na, ma wa kha. Abi ne mu engine na ye wọ nọ na? Wẹ? Engine nọ sa ma, abi mu ye wa buki. Mẹ gi wẹ a, wa change engine ya. Wẹ ghẹ, pèsè. Aya dọlọ na yi. Ẹ pèsè, wẹ ya ni igho na. La wẹ disturb mwẹ. Ẹ disturb mwẹ. De te a mu ẹke. I ma de te a mu ẹke. Ya wa nọ so winna nọ dẹ. Ọ winna ne uwẹ ji, ọ mi sọ e. Ọnise, vbe I gha va mu vbene ọ ye hẹn iran emwi ni. Egbe wa wọ mwẹ. Wẹ ko mẹ ẹre ni. Egbe wa wọ mwẹ, erriọ lọ mwẹ. Egbe na guọ wẹ, na rhie peace, na rhie peace, ẹ u wẹ. Wẹ wa gu mwẹ gu wa kua. Obẹ ya lọ mwẹ esi mu nana. Last question wa jọ. Wọ mẹ a? Wọ bọ do wa? Wọ wẹ yi. I ma khama ni agbuja mo rhie ẹbọ, mẹ ẹ tutu ọnrẹn. Si ẹ, si ẹ fi emwi. U ma na ne gbu ẹ. Wa miẹn wa gbọn yi. Ọ ma je vbene ọ wẹ fi emwi, wa wẹ ne ọ hẹn, ne ọ wu ju ọbọ a. Ẹ wu. Ọ ma je vbe. Ọ na gbọn gu egbe ria. Ọ ma je vbe. Ekọ, ya mu iwinna ni vbe winna. Ọ ma je ọmọ, ma taba. Ebi bi a do gu ẹkugbe vbe workshop na. Ẹ̀wọ̀n te ya gbe vbe ọmọ. Ebi bi a do gu ẹkugbe vbe workshop ni, ma na eva ohun, a sẹ ne egbe na mu ẹ. Ya te ya gbe vbe ọmọ. Ẹdẹ mẹ a do mu igho yi. Ẹ o, iran ẹghẹ ọmwa rre. Iran engineer people. Ẹ o, gun esu ẹ. Ọ ma miẹn. Ya su ẹghẹ ẹghẹ lọ. Ekhọe ẹbọ lọ wẹ yi. Ha? Miẹn, miẹn, miẹn nu. Iba bọ la wẹ gbe wa mu. Wẹ si ẹ na. Eri ya mu wu gha. Uwẹ. Eh? What happened? Ejọ ka vbe a mu. Imẹ wu ejọ. What happened? Isi gbu ẹ vbe agbọn. Ọgbọn a. Yakpa, mẹmẹ na wẹ dan wẹ. Ya gun ẹmu. Ọma, ẹmu. Take care o. U ghi vbe mu ejọ ẹ. U ghi vbe mu ejọ ẹ. Akunwẹzẹ. Akunwẹzẹ mudia nian. Iya, ima kuya. Iya, emọ vbe tie wẹ na. Wọ́n hin wẹ mu owa. Eh, vbọ sunu? La ẹnọ mwẹ. Ah, ne u gu mwẹ rre eke ni rrie, la wowo. Akunwẹzẹ, la wowo. Ọ sẹ ma hin nian, ọ ma keke ne uwa mu emwi rhọkpa lẹ mẹ. La ọvbo hin vbe a ru. Ọ ma ni wa te emwi ne ọ rrọọ mwẹ ekhọe ne ọ wa fo. Iran wa te emwi ne ọ rre khan khan fo. Ne odẹ rri ya do gu mwẹ wẹ ni. U na wa rre. Izẹ khẹwẹ khẹwẹ ma miẹn wẹ. Mẹ ọkpa vbe imẹ, ọ ye wẹ ya vbe ovbe ni ya. Ọ iya, ọni wẹ mu oyi. Agbọnmwẹzẹ ẹmwẹ mwẹ nian. Ne odẹ vbe sẹ store rẹn, ọ ma ku eni rere kpa. Ọ siẹ, I gha rre do gu wẹ wẹ na, I ka gu wẹ wẹ emwi de yi. Lahọ ẹgui. Wẹ ọkpa jare. Wẹ ọkpa jare ne ọ mwẹ gba khian. Wẹ ọkpa jare a? Ẹn, ọẹn, ọẹn, ọẹn. Wẹ gbe okhuo, ẹdẹ ọkpa, mẹ a vbe a mwẹ gba khian. Erriọ nọ, ọ sẹ ẹghẹ ọmwa, ẹdẹ ni vbe de, wa vbe do a mwẹ gba khian. Okhuo ọkpa nọ ẹgui, I gha rre do gu wẹ wẹ nene emwi vbe ọ zẹ kpe lahọ. Ọni nọ wẹ, ọ ma sẹ ẹghẹ emwi ne I khian ya mwẹ gba khian. I ma ha vberriọ. Ọ ma, irẹn nẹ. Emwi ghi rrọọ kpa, I rrọọ ne u khian gu mwẹ do, I wẹ ya nẹ ne odẹ. Ọ ma ẹgui ẹdẹ ọ vbe nian, wẹ ya rrie na. Iye mwẹ gie mwẹ. Iye gie ọ. Ọ ma wẹ wa so ẹse. Ọ ma o. Agbọnmwẹzẹ. Ọni una gu na gbaragana, gbagani si na gbọmẹ. Igini gbe ni gue o. Agboni si na gbọmẹ. Igbe ni gue ni gue o. Ọni gbọnọgọnu wa gbisi wa mẹ. Wa gbisi wa mẹ. Kiri aro heavy like Jesus. Na ghi vẹ ọkpẹ iran gbọ na. Ofẹn ọgbọ na. Okpo wa ya wa ya mọ na rre gbọvo. Okpo ya mọ ya. Epa. Epa. Ma wa bi ya ne. Epa. Epa. Ekọ. Uwẹ fo nẹ a? Ọna ghi vẹ. Iran i gbọvo gbe tenant. Tenant ọ i gbọvo gbe. Iran i gbọvo gbe vbe rent. Come on, dọlọ emwi yi mẹ wẹ gbọvo gbe vbe rent. Ejini na wo na winna. Wọ lọghu wẹ vbe wẹ ta na. Service generator mẹ wo wẹ iran i gbọvo gbe nẹ. Dọlọ iwa generator, i rhie iwa generator ye owo vbe ghi vẹ. Ẹmwẹ wẹ ta unu na. Ofẹn bo wa wẹ nẹ. Ofẹn ru wẹ. Epa, ne ovbi a de kesi wan. Ọ ma deba mwẹ ra ẹre. Uwa ghi fọn kpa ẹre ne wan ghe zobo. Ọ sunu. A wa bu adanu te wan. Emwi ogbo a, wọ yan workshop na. Wan bu ẹbọn. Wẹ de nu ama wẹ mẹ ko bẹ kila. Wẹ miẹn ne egbe uwẹ fo nẹ. Ẹ? Wẹ miẹn ne egbe uwẹ fo nẹ. Wa vbe ru vbe ẹre. Get out, man. You know your work, pa, gun ẹguan. I can solve it for you. Vbene u ya winna iwinna ni vbene u winna, u miẹn o. Abi wẹ yan workshop na? Ẹ ma yan. Dede you know. Igho mẹ ya de beans. Wẹ sọke fuel nẹ sin. Uwẹ? Wẹ sọke fuel nẹ, igho mẹ ya de beans. Ere 200 mẹ ya de beans. 200? Ne ra rhie mẹ, a ni ju rhie mẹ. Ni ju rhie nuẹn. Mẹ winna iwinna rhọkpa. Wa gualọ 200 naira, ne u rhie ọkpẹ deke. Ne u rhie dede gu mwẹ ghẹ o. Ne ba gbu wẹ, ne u yu ne uwẹ ka wa gbọn kha wẹ. Wa bu a fi ẹkun lele ẹkpan. Go back to your work and finish that job, my friend. Ẹ, a zẹ bu ẹ a fian. You are stupid. Igho fẹ bu ọ iwẹ, ọna sẹ na zẹdẹ a mu iwinna, ne zẹdẹ a mu ejiẹn rria ye owọ ru. Mu ọnọ na rria, mu ọnọ na rria. Erha vbe iyuẹ nọ rre igue ne iran do dẹ yọ. Igbogun na gun na gbeghe na mẹ. Ije mẹ, ije, ije. I ka khama ọghe ọfẹn rre uwẹ ẹgbọn. Ego! I ka khama ọghe ọfẹn rre uwẹ ẹgbọn. Ego! I ka khama ọghe ọfẹn rre uwẹ ẹgbọn. Ẹ nọ ba workshop na rre. Ego! Ẹ wẹ gbẹlẹ workshop na, ba khian vbe rhie wẹ gbẹlẹ workshop na. Okun a gbuẹ wa mi o. Uwẹ! Uwẹ! Uwẹ gbẹlẹ ta. You owe me. Hey, fuck up. Fuck up. What's here? What's here? Vbọ sunu da wẹ? What's here? Wa si. Oh God. Wa si, wa si amẹ nọ gbado, wa miẹn vbe agbọn yi. Mẹ ya wa le digbe ẹsin na. Iran na te shema, shema. Eo mi. Shema, shema. A, eshẹ ma iran te ta. Vbọ sunu na wẹ vbe si iwinna yi? Wọ si ẹ? I wẹ u rhie igho mẹ gha dẹ beans. U ma rhie mẹ. Okhuo na le beans ye. Imẹ ne ọ ya le beans ye na. Eya na win. Agbọn ya na siwe siwe. I na tap igho ni ebo ima. They come gbe mi. Iran na wa rhie mwẹ diguẹ. Agbọn ya na te shema shema. Iran bolo mwẹ gbua. I ma tama wẹ. Oh. I tama wẹ. Emwi a guẹ vbe owa, oji vbe ọ ghi yi iyẹn iyẹn rrie, obẹghe da gbọn wẹ na. Ẹki oji ne uwa vbe do lele mwẹ vbe owa vbe ya sisi iwinna uwa nẹ. Ghẹ da gbọn wẹ na ba mwẹ beans, ne u rhie ọkhe beans, ne u le road ne beans pass, obẹghe da gbọn wẹ vbene u yi ẹre na. Iran na wẹ shema shema, wẹ a i kọn bi na. Ai, wọ si ẹ? Ukpa rhie igho mẹ ghẹ sunu. Imẹ ne okhuo ni vbe ya le beans vbe na. Ẹhẹn. Ai, gẹdẹ ne ọ vbe ya sunu, gẹdẹ ne I ya gam. Ai! Uwẹ gaji na. U gaji. Check me now. Ikọn zuọ ọdọ nua nu la wa nua ki ukpọn. Wa jọ nẹ yi. Beni iran vbe ru mwẹ sin. Kang no. Ma ne wa gue. Wa ẹ je gbe yi. Ah, vbene ovẹn na tọ sẹ na, u ye mu ekọti u mu yọ. Ọmwa ne ọ la egbe, vbọsẹ ne rere khian na winna ghi ye. Egbe wa mwẹ. Ije ọmwa ne ọ si gbọn. Ije ọmwa ne ọ si gbọn, iran kokere yọ, i ma do họ ne erha u na rhia ne u siẹn ilọghọ. Na vbe khuọn vba yi. Ẹ lo yọ nẹ gbe. Ne do guọghọ. U guọghọ mwẹ, wa zua. Ne ekhue mu. Ọna wẹ, unu ikue gie iye ẹre ne ọ gie ruẹ, iran ma ya ye ọ gie ruẹ. Imẹ tobọ imẹ na wẹ ọmọ vbene ọ dee na, I ya tobọ mwẹ tama ruẹ. Baba, tama mwẹ. Ẹmwẹ. Ẹ zẹdẹ mwẹ, sokpan, wa vbe ghẹ obọ nọkpa, ẹmwẹ vbe nọ. Usẹ ne ọ rhie okhuo. Usẹ ne ọ rhie okhuo. Rhunmwuda vbene u ye na nian, a rherhe biẹ, a na biẹ ẹre ọmwa. Wẹ ne I kha na. Baba, yẹn mwẹ. Uwa sẹ ne ọ rhie okhuo nẹ. Ne ima sẹ vbe uwẹ vbe rhie iyuẹ. Usẹ ne ọ rhie okhuo vbe mwẹ. Ẹ i wẹ ne I tama ruẹ. Baba, uwẹ sẹ. Uhunmwu ne uwẹ gie iye mẹ kẹghẹ ne a dee, iye mwẹ tama mwẹ. Sokpan, a yọ ọviẹn ye ọmọ, ẹ i yo na zẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹmwẹ okhuo a guan kan na, a ma na ye ẹwaẹn zẹ, a do ya rhie agalesi, a do rhie ye owa. Mama. Dẹdẹ, baba. Ya rhirhi rhie good news bu uwa vbe iye mwẹ, a de vbe ẹghẹ ne khian kpẹgbe. Italẹ mwẹ rrọọ. Sokpan, ogie a ye rriọ o, ẹgie kpẹgbe. Ivie wa kede. Ivie ya miẹn ọnrẹn. Ivie owẹ. U ya miẹn ọnrẹn. Ẹdẹ ẹdẹgbe ne ọ rre agbọn Ivie, wa wa kpa vbe ovbi ẹvbi ọkpa fi o. Ovẹn mẹ i gha va aghọn ọnrẹn ne Ivie, uwẹ gua rrie owa. Ẹo, Ivie wẹ i ke yo rre mẹ levba ehọ wẹ. Ya, na i na miẹn wẹ ẹdẹdẹgbe wẹ i ya yọghọ ọnrẹn, u wu ọghe owa, u wu ọghe odẹ. Wa tie ọnrẹn rre ne ọ do mu igho yuọ uhunmwu. Ne egbe miẹn eke na ọ ghi mẹ na ọ khu wẹ. Ẹ ne ọ do mu ẹko fi ọvbọ wẹ ne ban, u mu bu mwẹ a die owa. Ẹgu ikpe gu ikua ẹ viẹ. Ẹo, ọnii khian sunu, iran do tie mwẹ owiẹ na, wẹ ọmwa ke ne I yo ni suẹn iran rrie. Ọ zẹ emwi na kpa, ya kele evbare ke kpa nian, ẹ gu I la wowo. Te u ma lele evbare fo, I do gu wẹ lẹ. Ẹn, ne odẹ ẹ gui, akhuẹ ẹ gui, iyakhuẹ ẹ gui, rhunmwuda I fu nuẹn gbe. Do lẹ, e mama, ọ ma ne u do lẹ fo. Ọtẹn wẹ ye, vbọ khin na, u wa sukua wa ye uhunmwu gu mwẹ guan. Ako, I gba mwẹ ko, I gba mwẹ ko. Ọ ghi nọ khin vbọ? Ya ghe obọ na, erha mwẹ. Ya ghe obọ na, iye mwẹ. Iran ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Vbọ sunu? Iran wẹ ne I ya rrie okhuo, I ghi sẹ nẹ ne I rrie okhuo. I, ọnii wẹ kha vbọ? Wẹ ghe, wẹ, edevun ya vuọn rri. Wẹ vbe tọ na. Ghẹ, sokpan ne imẹ ya ghe vbọ, a ya rhie okhuo kha. Ẹdẹ ne a wẹ marriage a, ọ ghẹ, ọ wẹ marriage, ọ wẹ marriage. Ẹdẹ, ọmọ ghẹ i la wẹ nẹ, okhuo gu wẹ rre owa nẹ. Ẹdẹrriọ marriage suẹn, ẹdẹ ne a gbe ọkhọkhọ gbe wẹ gbe mi la, ẹdẹrriọ a wẹ marriage. Erriọ nọ. U ghe nian, ghe ya lẹga. Iwinna rre vbe na, akhuẹ, a i miẹn. Ọ rre vbe akhuẹ, uniẹn, a i miẹn. A do do na miẹn ọmọ miẹn uhunmwu. Eni ya ghe ọtẹn mwẹ, ẹ i te ẹgẹn mwẹ, ẹ i te winna, wa start nọ. Ọnii ọkpa vbo, ne I ghi zẹdẹ mwẹ iwinna ne ọ biẹ vbo, wẹ ne ọ vbe mwẹ iwinna obọ, u vbe mwẹ ebọe. Ọ sẹ ne uwa ya rrie owa ọtẹn mwẹ. Ebọe, rhunmwuda ni wẹ ka, mẹ mwẹ ebọe. Rhunmwuda ni khin, mẹ ọkpa viẹ kuẹ ghi ke ya winna iwinna mwẹ mwa. Ọ ma, do u vbe mwẹ ebọe, u vbe mwẹ customer nian. Customer vbe rrọọ vbe rrọọ zẹdẹ a vbe a miẹn. Iyo ne ọ ma sẹ, ẹ i re uwẹ vbe iye uwẹ gu uwẹ zẹ nẹ. Ọ ma, ya gha ru ẹe. Ọtẹn mwẹ ya ru ẹe ghe, ọ wa rherhe biẹ, a na biẹ rrọọ. Ọ ma, ya ru ẹe, ya ru ẹe vbene u khare. Ya ru ẹe. Obọ wia vbe ye ẹvbo dọ. Osanobua. Kujọ. Yọn. Wẹse, amẹ, amẹ ma ti ghi biẹ. Osa nẹtin. Ẹ nọ, papa. Ovbi iye mwẹ, vbe ọ khian? Kọ, isamẹ ikọba ne u ya khuẹ. A, ẹ na wa vbe ma vbe imi. Iya ẹre o. Iye mwẹ. Iya. Wa ghi. Iya. Ọna vbe khin. Mẹ a ga ne u ya tota. Ekhọe. Mẹ a ga. Ekhọe. Mẹ a ga. Evba ne I mu ye owa vbe iwia ke iwinna rre ni rriọ, vbọ sunu dae? Wetin do, I no understand. Vbọ wẹ evba? Evba. I tota wa ban. Mẹ i ghe. Emwa na gburugburu, gburugburu. Ẹ na wa bi rre, ẹ na wa bi rre. Ekhọe. A di ikpe mẹ emwi vbe ẹko wẹ, wẹ ka evba mwẹ yọ. Mẹ mẹ nẹ ẹdẹ ya gbe sin. Ọ wẹ na rhie evba mẹ. Erriọ nẹ. Ekhọe wa wọ sunu da evba ni. Ẹko wa họn mẹ bro. Ekhọe wa wọ sunu da evba. Wa wọ sunu da evba. Ibi rẹ yọ. Ekhọe. Iye. Ivie, Ivie, Ivie. Ah, ah, Ivie wẹ mudia. Ah? Ọrẹn vbọ khin? Ivie te egbe mẹ ghi wọ wẹ nẹ a? Egbe ruẹ ma wọ mwẹ. Ivie, ovbi a na yin vbenian na rẹn? Hàn? Ọrẹn. U ke wa gbe unu ẹghẹ kherhe, u gbe ukpa, u ke wa gbe unu ẹghẹ kherhe, u gbe ukpa. De ne u mobọ sunu na ni mẹ ma rẹn na, vbọ khin? Ọrẹn ma ho ne iran kpẹ vbe ore. Ọ ma wẹ ẹghẹ vbenian nian, wẹ a mu igho ye ọmwa vbe na nian. I ghi si bu uwẹ a die owa na, ma wẹ wẹ gba rrọọ, ovbi ẹre a van ota. Ẹn? Wẹ do miẹn ivbi ọmwẹ na, a miẹn aro ne u rhie mwẹ ye owa zẹ emwa mwẹ. Do miẹn iye mwẹ, la wowo. Ivie. Ah. Ivie, okue marriage na, ọ wa si unu mu wẹ kugba kẹghẹ na. Hàn? Ẹ nọ. Abi te emwi mẹ ghi khan wẹ nẹ, te ẹmwẹ mwẹ khan wẹ ne u khama mwẹ. Ọrẹn, ẹmwẹ wẹ ma khan mwẹ, iye wẹ mwẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ugbẹn ne u wa mu egbe nọ, u do khama iye mwẹ wẹ, u ho ne u rhie mwẹ ye owa, u do khama ẹn. Ivie. Wa mu egbe nọ, u do miẹn ivbi ọmwẹ vbe owa. Ivie. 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 Mẹmẹ, wa ladian. Ẹhẹn. Ọnọkpa sẹ owẹ, u rhie ore na, ẹ ọ sẹ owẹ. Ọnọkpa sẹ owẹ, u rhie ore, a nọ ọmwa ta na sẹ owẹ. Mẹ ma khama uwẹ owa na wẹ, ne u gu owẹ guan ọghọ rẹn. Ne ọ rhie okhuo. A? I wẹ ne I kọ ye orhiọn. Ẹ na, ẹ u wẹ emianmwẹ, ọ do keke ne I khama wẹ sẹ owa na wẹ, ne u khama owẹ ọghọ rẹn ne ọ rhie okhuo. Ọ, wa te, ma vbe egbe susu gualẹgualẹ vbe owa na. Ọ ya mu ọkọ sobọ egbe o. Wẹ ne ọ ya mu ọkọ sobọ egbe rhunmwuda, te imẹ rhie okhuo. I rhie okhuo na biẹ. Ọ khẹke ne ọ vbe rhie okhuo ne ọ vbe biẹ mẹ, I vbe bẹghe ẹre. Ohọn na nian, I wẹ ne I kọ ye orhiọn. Ma vbe gha gbe susu gualẹgualẹ vbe owa na, owa na gu ima vbe ọre. Uvun ọkpa gu ọfiotọ vbe ẹyẹn. Ọfiotọ vbe ẹyẹn. Wẹ vbe miẹn ẹdẹ, uvun ọkpa, ọfiotọ vbe ẹyẹn gha rre uwẹ ra. Ugbẹn vbe irẹn kha wẹ, iran zẹ mwẹ ye imẹ obọ. Owa na gu ima vbe ọre o. Wọn na, ẹ i wẹ ne I khama wẹ. Ọ ghẹ dee na hu. Lahọ, mẹ sẹ vberriọ. Lahọ, ghẹ ne ghẹ rhie okhuo. Ọ gha rhie. Lahọ, sẹ ẹ ne ghẹ rhie okhuo. Ẹ wẹ ta na nian. Ne u gu ma họn, u na okhuo na họn ye otọ ẹgbado wẹ. Ẹ i na wẹ ne I khama wẹ. Wẹ i je. De uwẹ vbe ya ike, wẹ tobọ uwẹ, u gha vbe kpa vbe owa na rre u lele. Owa na gu ima vbe uwa. Ne ọ rhie okhuo, okhuo ne ọ rhie ne egbe ẹre. Ọ wi irẹn kan gba hẹ yọ. Ide, wa ja lẹ mwẹ. Ọkhọ, ọkhọ ne gha rhie okhuo. Ọna ọvbokhan, ọna ọvbokhan, ọ nọ sinmwi wẹ ladian vbọ ẹnrẹn. Ha, vbene ọ na rẹn vbene erha ye ẹghẹ ọmọ na. Iu, erha vbe miẹn ọmọ Osanobua. Ọ ma, ọ gha vbe rre ne Osanobua vbe yi ya rre vbe rre, ne I vbe gu ẹre guan ghe ọ nẹ ẹmwẹ ẹghẹ ọmọ. Ha? Engineer, engineer. Hey, Mariga, emwi ya ye ra. My brother, vbe te a vbe ye ra? Vbe kpọnmwẹ Osa ghẹ. Wẹ wa rhie emwi. Vbe na ye na. Ne I do mianmian. Elisa okpia ne uwẹ wẹ na. Elisa ghe senator. A ma rhie igho ni fo ni, ma ma mu gẹ. Ọni ọkpa wẹ gi igho ni fo. Ẹ gi igho, ẹsọ ghi mẹ do rhie da. Wẹ mọ mu connection ni rre. Ya rhie nuẹn, sokpan igho rrọọ baba na. Wa gualọ igho rhie mẹ. Ọ wa mwẹ tuition nia, wa fi na vbe baba jẹ fo. Asọ ni. Wa postpone, igho gue mẹ. Ẹ gia postpone, ẹ na yẹ rre line nia. Ija, I go pay, ẹ ye ghan. I go pay, no dey go je. Ya rhie nuẹn. Ẹ gue mwẹ. Ọ ma, do na vbe kha vberriọ. Wẹ ma he ne mẹ wẹ, ẹvbi a gu rhie obọ ka gban mwẹ, wa si osa. Vbe ọ sunu na rhie obọ ka gban mwẹ? Mẹ ra mwẹ vbe iye mwẹ nọ. Ọ ghi de nọ khin vbọ. Ọ vbe gberra kue ya rhie okhuo, ya rhie okhuo. Idẹ ọghẹ ni nọ, ẹ talẹ ye mwẹ vbọ. Ẹ o, my brother, ọ ma he sẹ ne uwẹ avbe ya miẹn ọmọ ne u gu wẹ. Di mọ eru wẹ, mẹ khu wẹ ye owa ni rre nẹ. Wa khun ẹfua. Kakabọ nian. Erha mwẹ vbe ma sẹ wẹ kherriọ. Ẹ ya wẹ ma dẹ ẹtu vuẹ erha vberri, u ma ye rhie okhuo. Ẹ o, u i wa le ya le ya wẹ mẹ miẹn okhuo rrie, ikhuo ya viọ vẹ rre. Do ma miẹn rhie ye owa, wẹ mu eko nọkpa vbọ. Ẹ, ọ sẹ gha ya mu yọ. Erriọ gele nọ, ọ bu ọmwa ye ẹzọ, ẹsọ ọmwa ye iko. Sonia. Ẹ, Osa wẹ do si na. Igho uwẹ wẹ do si na, igho ne ọ ma sẹ, si igho, si igho, ẹ uwẹ do si na. Ẹ mu connection rre. Ẹ do mẹ mu na vberriọ, wẹ ne mẹ ọdakpọn mọ mu isẹ vbe kekherriọ. La wo, ya yọ mọ la o. Ma dakpọn mọ. Ija. Give me rice. Igho, ma dakpọn mọ wa mu evba ni igho, I ya ta, igho gue mwẹ. Give me rice o. Bo, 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 na kue mi. If abodi no dey, give me shaki. Vbene ọ sẹ ruẹ ghẹ, ọ rẹn wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ ruẹ na. I na wẹ ne I do tama ruẹ. Vbene ọ wa tae na, ọ wa ya ẹse iwan na, rẹn wẹ ẹmwẹ ruẹ gbe, rẹn wẹ ẹmwẹ ruẹ gbe. Ọ gha gele rẹn ghi rẹn wẹ ẹmwẹ ruẹ, wẹ ne ọ do mu igho ye uwẹ uhunmwu. Wẹ ne ọ do mu igho ye uwẹ uhunmwu, rhunmwuda emwa ne ọ tọn ẹgiẹgiẹ, a rriọe. I khian to khẹ egbe mwẹ ma wẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ na dekan ẹghẹ ne I na rrie igbama. Ẹghẹ ne I na rrie igbama, okpia ne ibiẹka ni gha zọ ọse. Ọ na wẹ irẹn khian rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. I na wẹ ọ ma sẹ o, I ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ o, I na gbe ẹre yo gbe ẹre. I ma rẹn ghe te ọ gele wa mwẹ ọnrẹn vbe orhiọn ghe irẹn khian rhie mwẹ. Ne I na nian, mẹ ghi na ru nẹ, ọ ghi rre ẹdẹ ọkpa, I ghi rhie ọse mwẹ, I na zẹ vbe egbe vbe mu mwẹ, a miẹn ne ima tama egbe vbe mwẹ, I na rhie ọse mwẹ ne ekhuo lele egbe a khian. Ma ghi sẹ evba nẹ, ọ ghi rre uki eva vba, u nọ mwẹ uwu vbe sunu. Ọ ta nọ ẹn. Ọ ghi wa rre uki eva, imẹ i wa ghe ọ rhie ọse mwẹ la owa. Ọ i wa gu ẹre vbe owa. I na su erha mwẹ su iye mwẹ. Ẹmwata. Iye. Ẹ o, iye, ẹ sẹtin ya ye vberriọ, ọnrẹn ye vberriọ, levba sẹ evba, ọse mwẹ ẹzẹ, ẹzẹ ye vberriọ, mẹ ma yayi wẹ ọ sẹtin ru mwẹ egbe mwẹ vberriọ, I ma yayi, ẹ ye vberriọ, I gba ekhọe, ẹtẹ ẹre gian mẹ, ẹ ru vberriọ ẹ o. Isẹ, vbe a kha? Isẹ. I ghi ta ẹfo ne I na gbe isẹ ye uwẹ ẹre, Osanobua gu ẹmwẹ ọse dan. Isẹ o. Ne ọse dan ghẹ gu uwẹ vẹn. Isẹ. Ẹko na ne u miẹn na, ọ dinmwi sẹ ọre, a gba ekhọe. Ekhu imẹ na, imẹ gba ẹre. Mẹ ma gba ekhu uwẹ ne ovbi mẹ. Vbene ọ wa ta na wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ wẹ, ne ọ gele ya rẹn, ne imẹ gele ya rẹn wẹ ọ wẹ ẹmwẹ wẹ, ọ do mu igho ye uwẹ uhunmwu. Uwẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ na, ọnii wẹ ne I tama wẹ ne ọ kan okhegbe mwẹ. Ọse mwẹ na ghi rhan mwa aro wa, ọ i wa rhan emwi na, ọ na wa miẹn ye yọ tai. Ọ wa miẹn ye, I ke te iye mwẹ o, iye mwẹ o, ao, ao, I rhan aro wa. Owa ghi ye, ọ rhie nẹ zẹ vbe amwẹ. I ma miẹn ekpa zẹ ọhọ ẹre. Ẹ i na tama wẹ na. Baba mwẹ wa emwi dan o. Ẹ sẹtin sunu, ẹ sunu. Sa gie sunu o. Wẹ vbe mu ọnii ye otọ, mu ọnii ye otọ. Ọmọ iwinna gbe oko na rre ba nẹ, ọ do a talọ mwa. A kpe plug ni rhie, plug ni nu a kpe. Miẹn. Miẹn ne u ya kpe, u ya zọlọ uwẹ re. So that ne carbon ya ni uwẹ ni a miẹn na la hin. Yan Easter kọ nọ. Ghẹ kan ya ukon gbe. E brake pad ọghẹ ghi ma. A wa bua, wa na miẹn brake pad. Emẹ ka, imoto dọlọ ju na miẹn brake pad. Be plug imẹ ọtẹn mwẹ brake pad. Ekhọe! Ekhọe! Eh? Ekhọe! Eh? Ekhọe! Ma bẹ ma iwinna. De iwinna ne u ma ji ne iwinna gbo. Ekhọe, 500 ni rhie ye uwu ukpo, wo wa rhie 500. Uwẹ. Wa wi igho mwẹ. Ekhọe, 500 ni rhie ye owa, vbọ sunu da ẹre? 500? Eh. Imẹ ghe 50 naira gha. Isago ne bẹrẹ ọgbo. 50 naira gbọ, u salọ avbe ikpaba. Ghe, ne I tama wẹ. 500 ne u ma na rhie mẹ, I ke kpa vbe emwa na. Ke uwẹ, ke ọ ga wẹ, ke okhuo ne u gu Davis ni ọgbẹ yan lẹ, yan lẹ lele mu egbe ruẹ na. Ẹko, ẹko, sister mwẹ, ẹko. Amwẹ ne a ma gbe dẹ, a ma evbavba ẹre. Bẹẹ, mẹ ma iwinna, a ga disturb. Vbọ ru, vbọ sunu yi? Vbọ mu obọ sunu na, wẹ vbe gu imẹ guan. Wẹ vbe ghe mwẹ ghe zọ o. I rhie yọ kẹ rhie ye uhunmwu ba vbe ehọe. Ọ i rhie mwẹ gọdọ ya rhie business iwinna. Ẹdẹ I mu nọ, ẹrun do lẹ egbe. Ọ gha nẹ ẹmwẹ nẹ ẹrun, ọ gha nẹ ẹmwẹ nẹ ẹrun. Ya si yu egbe yi. Ekhọe. Hẹ. Ekhọe. Wẹ a miẹn ọẹn. Lahọ. Hẹ. Ẹko, ẹko, ẹko lahọ. Mẹ te, ẹgiẹgiẹ rhie na ni otọ. E plug ni vbe nu a kpe o. Wo ni vẹ na na yo. Oh! Mẹ te vbe miẹn avbe igiu gie uwẹ. Ebo ẹ na, te uwa biẹ ọe biẹ beans a? A ma biẹ biẹ beans. Ẹdẹ na wu zọmọ, e beans a ya sa vbe emwa ni rre. Ẹhẹn! U ma ka te secret na. Ni kalu bita ju ọba o. Ugbunu ẹ. U ma ka te ugbunu ẹ. Zẹkun zẹ emwi, oye mi nunu a guan. Igho wẹ durhie, I la wẹ dẹ. Igho mwẹ wẹ durhie, wa wu nẹ. Asolo. A wa bua. Asolo, ọzuọ. Sister mwẹ. Ekhọe. Wẹ rhie nene igho nẹ. Ah, ugbunu, mẹ ọgba rhie nene igho. So, episode nene u do a dẹ mọ mẹ te yẹn. U ya du igho rhie ekhọe. Ekhọe. I ma ya ye uwa gu iwinna na fo, a ke mi ku ẹ fua. Sister mwẹ lahọ. Mẹ te vbe miẹn avbe tie uwẹ. Na khama ẹn nọ zobọ vbe beans na re. Ọ tuẹn ghẹ ekhọe. Ọ i wa de beans. E beans ye gegege. Okay. Ọbokhan rua wẹ vbe otọ de bun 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 wẹ. Okay. Wẹ ọ ghẹ te ekhọe, ọ ya supply emwa ni fian ka vbe. Wa bu ukpo vbe odọ. Usẹ vbe ọ na supply yan, ọ ya gban mwẹ lọ ẹre. Ekhọe ma zẹ rhie beans, rhie beans, rhie beans, rhie beans. Ọ suẹn nene ikun ẹhun giẹgiẹ. U danmwẹ ọvbe na. Mẹ vbe na mu efuẹ mẹ àwọn o. Wẹ na mu efuẹ mẹ àwọn o, ma efuẹ yo agbọn wa. E generator ma mu efuẹ ya winna, wẹ na gbọn, mẹ do mu efuẹ wẹ na wa na gbọn. Ọzuọ na, ọ ta vbe owa efuẹ efuẹ yẹn wọn nọ wi u. Wa bu na vbene wẹ ghi yo sasẹ yi. Wa rhirhi a ye enu la wowo. I ka vbe okhuo ni nẹ wẹ, e beans a gberra 50 naira, ne ghi khian ne ekhọe, ne beans ẹ do gbe. Ekhọe. Ọ ghe rhie beans ne ọ nene ikun giẹ, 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 giẹ. 500, ọ ma na lele wẹ, a die wẹ ẹdẹ rre. Lahọ, lahọ. Ma gu ẹgbin nọ ya mu efuẹ mẹ àwọn. Uwu iwu. Ma efuẹ yọ àwọn. Uwu iwu. Ma te sọ. Ihẹ wẹ vbe owa ẹdẹ rre. Lahọ, lahọ, lahọ. Ẹdẹ rre. Sister, lahọ. Uda nọ ya wẹ a die owa. Ẹko, ya gu ẹguan lahọ. Uwẹ ro vbe mẹ. Ekhọe. Lema, lema, lema. Lema, lema, lema. A wa bua. Wẹ mẹ ghe agbẹkpa ya ọmọ. Ni kue na umi. Iwinna na, I ma ya yu awọ, I ma ya yu awọ ẹfo. Rhunmwuda, ẹgbẹe gu ọkhua, uyinmwẹ tosi na nu gue na. Ẹgẹgẹ la wẹ workshop ni a diguẹ, a wa bẹ yu a. Ya diguẹ ke sma na. Ya wa, ya wa plan. Ẹgbẹe, wa lele vbe gbẹn na. A wa bua, diguẹ wa, diguẹ wa, diguẹ wa, diguẹ wa na. Igbe, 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 gbẹyọ, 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 gbẹyọ. Ọrẹn mi mwẹ, ihọn mi mwẹ, lahọ mi mwẹ. Mẹ igbe ne I tie wẹ ne I rinmwian mi mwẹ ne u lahọ. Vbọ khin? Ẹmwẹ rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo ne erha wa ta lele ẹvbo owa na. Ẹgun mwẹ rhie ukpu amẹ, ẹgun mwẹ rhie ukpu ye otọ, ọ wẹ u ma rhie okhuo, ọ i vbe ru sẹ, ọ wẹ irẹn ghi rhie igho evba, irẹn ghi rhie igho evba ladian vbe owa na. Lahọ ovbi mwẹ, ne u lahọ, u rhie mwẹ yan oya na rre, lahọ. Ne u rhie okhuo ne u rhie la owa. Ẹ i tu mwẹ winna obọ, ẹ i te igho vbe guẹ kherhe kherhe vbene ọ khẹke. Lahọ ovbi mwẹ, na wẹ ne I tie wẹ ne I rinmwian, lahọ. Ẹ o, ẹki ẹ wa vbe rhie mẹ, wa mwẹ iwinna ne uwa ye ẹdẹ a gbe, wa mwẹ ẹki ne uwa do. Ọ wa, iwinna okhuo na mu uwa. Wa i wẹ gbe, wa i zẹdẹ ni yan vbe owa na gberra mwẹ, rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo. Asuasu ọmwa rhie okhuo, asuasu ọmwa bọ owa. Wa ma vbe ni bọ owa. Ni rhie okhuo, ni rhie okhuo, ni rhie okhuo. E marriage e force, a vbe force, ya nu wẹ ọta nian. A vbe force ọmwa rrie okhuo. Wẹ ni igho na hin pampers. Ẹ o. Inu generator mẹ a dọlọ yi, ni mẹ a de pampers, sabọ ni okhan mwẹ do biẹ ọmọ nọ nene ba nian. Ọ nẹ yọ, ọ nẹ yọ, ọ nẹ yọ, ọ nẹ yọ. Uwẹ pampers ọ ye. Vbe na mi igho nian, ni a koko. I, wẹ sẹ ni ẹvbo mwẹ, I mwẹ osokpọn ya ugha, I giagia osokpọn. Ma dẹ wẹ. A mu yọ ikebe. Osokpọn, u mu yọ ikebe. I mu ya mẹ ihọ, ihẹ esan ni yẹ kua, ẹmwẹ ọkpa nọ fian imẹ obọ rre. Wa la wowo, wa la wowo, sabọ ye emwi wa, wa ya mwẹ talọ. Ẹna ni vbe jọ wa ya nọ, mọ ne egbe ọkhọ mwẹ la wowo. Ọ wa ye, ọ wa ne erha mama bu gie ikebe wa. Ovbi mẹ, ayanmọ. A da nọ wẹ a biẹ ọnọna, ọmọ abagbe, ọ wa mu ẹmwẹ rre uhunmwu yẹn egbe ko ye fukpọ. Ayanmọ. Awa, u biẹ egbọ ni mwẹ, mẹ ọ biẹ uwẹ wẹ siọnsiọnsiọn. Vbene ọ ma ye rriọ biẹ. Ọmọ wẹ ko fukpọ ba do, a nẹ a biẹ ọna, a biẹ ọna, mẹ wa kpe wọwọ ni. Ọmọ, do kha vbe. La wowo la ọ, ẹ ma bi ọmọ ne ọ uhunmwu yẹn egbe. Mẹ kpa chọkọ vbe a ya ru. La ọnise, ọnise. Ya lele kpa ewa na rre ne uwa, wa na miẹn owa na, owa na kpẹ gogo okhuo lele mwẹ. Esuọ wa gie egbe ọkhọ, ya lele kpa ewa na rre ne uwa. Yokhuo, ọni vbe sẹ ne ọ vbe si ẹzọ a. Ivie. Ivie. Aibunweze. Ivie. Oye. Oye se. Kọ. Eh? Wa rrie? Ya sẹ store gba khian mwẹ, ọ tie mwẹ wẹ ne iran dee, ma vbe ma mwẹ iyokpẹn ne ima gba zẹ. Ẹn, imẹ te rrie owa sha, ne I wa lele wẹ nian. Eh? Wa lele mwẹ? Eh, ya lele wẹ. Ọ ma gia gba khian. Baba, erriọ nọ nian, ya ma ye wẹ, amẹ nọ ko. Emwi ne erha mẹ a ho. Ivie o. Oye. Abokhian. Oye. Ọse mwẹ Agbọnwẹzẹ. Agbọnwẹzẹ gba khian mwẹ. Bros, dọmọ. Agbọnwẹzẹ. Samẹ be wa ru. Dọmọ sa. Ọe. Ọe, a wa tie mwẹ mọ. Office na. Mo wa yan workshop nọ rre emwa. Ẹ, ọe. Ọ wo wẹ ne iran dee vbe na, ọ wọ mwẹ ye ọkpa ni. Iro ọkpa ẹrọ, I wa miss wẹ, iro ọkpa ẹrọ. Ebo mwẹ wo. Ọni, ọ vbe a rrie beans, beans, beans ọni. Beans. Ọ ya. Yeri ye like beans ya. Ọkpẹ nọ kpa, ima ya yọ ega, ọkpẹ wa zẹ egbe nọ ga. Ọni sẹ, gie ọse wẹ ya wẹ ti, ọni sẹ. Samẹ kọ. Ọ wa rrie. Ivie. Hai! Ugua wa zẹ. Ugua wa zẹ. Egba khian wẹ ni. Iye mwẹ. A miẹn egbe eva. Wẹ miẹn vbe mu egbe ye bọlọ zọ. Hei! Uya. Ghe, a wa mwẹ ọnii, egbe wọ he. Iye mwẹ. Ra egbe wọ wẹ. La wo wẹ do mu mwẹ rria. Mama ẹ suẹn wẹ nene emwi. Ọ mu igho ye ọmwa uhunmwu nẹ, ẹ ma khian suẹn wẹ. Ẹdẹ ne ọ wa mu igho ye ọmwa uhunmwu nẹ, asọn vbọ, ẹ ma suẹn dun. Ivie. Ii, u rre keghe egbe. Ọ ghẹ mẹ nọ. Ijọ ne I ya ku nian. Iye, ijọ ne I ya ku. Ọ gha wa imẹ uwẹ, ẹghẹ ẹghẹ ya wa nọ. Ọ mu igho yọ, ọ ma mu igho yọ, a wa dun ẹghẹ ya. Ẹ o, ẹ o, ọrẹn mwẹ ye vberriọ. Ọ ma rriarria ye ẹmwẹ ue. Rẹn vbe khama mwẹ wẹ, rẹn ma ho ne ima suẹn wẹ nian. Wẹ iran mu igho ye ọmwa uhunmwu ne ima ke suẹn wẹ. Mẹ vbe ziengbe. Ẹn? Iye mwẹ. Hai! U miẹn ọmọ mose, ọ wa kẹ. Ọ wa kẹ, de emwi ne ọ kẹ? Ẹhẹn, I wu gie ọmọ uwa. Ẹdẹrẹ dọ. Heo! Ee, zaza khian nọ. Hey! Ọ ma gha khian, ohẹn mwẹ ya gbe. Asọn vbọ nọ nian. Unu ẹghẹ ẹdẹ mu ma suẹn. Wa gba ẹ o, ohẹn mwẹ ni ọ ya gbe. Hey! Ah, ọ gua gba oghokhuo. Kemwikemwi ne I nọ ẹre ọ rhie mẹ. Ah, vbe a ya ta ẹre, ghẹ de te ọ gba vbe eva ẹvbo na rẹn. Ah, ẹvbo na wa ma. Ẹ, wẹ ta na. Wa kpa, ye do yan yan egbe. Ọ gha mu wẹ, ẹdẹdẹ gbe a wa je wa. I wa sọlẹ. Iya, mẹ ma ye uwẹ nian, mẹ uwẹ wa rhia rhia ye emwi kia. Ẹghẹ rrọọ. Ọ wa talọ talọ, ọ ma igho lọghọ. Wẹ ọ vbe sunu na, wẹ vbe ji iwinna ọ ma miẹn ya rre, u must miẹn ya rre, egbe ọkhọ ọmwa vbe owa. Ẹ, ọga mwẹ nọ. Ọ wa te mwẹ tus, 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 tus. I na nọ ziengbe, vbe ọ ghe a gi ima lo, I ma ọnii dẹ. A wẹ lo etus ọghe ọga wẹ, etus ọghe ni khin nian. Ọmwa ne ọ wẹ winna, ọ kẹkẹ ne ọ mwẹ etus ọghe ne ọ khian ya winna. Erriọ a ru dọ wẹ. Wẹ mẹ tọn rẹn nian, irẹn igho vbe rrọọ vberriọ. Ọ sẹ na vbe te vbe a lo ọghẹ. Ọ, tọn mwẹ, mẹ ne ọ wẹ ne a wẹ winna, irẹn ghi a ti mu egbe na. Ah, I mu egbe tus, mẹ koko igho tus ye otọ nẹ. Igho rriọ. Igho rrọọ o. Ah, mẹ ọ wẹ ne a wẹ winna, mẹ irẹn ghi a dẹ. Iran ẹghọ tie da zẹ mẹ hin. Ẹhẹn. Igho wa rrọọ. Iya, I wa ya dọ evba khuẹ. Sokpan na, abe emwi ku na do aro. Abe emwi ku na do aro. Rhunmwuda, odẹ vbo, ma miẹn igho mwẹ ne u ya viọ ni. Imẹ vbene iran ya tama wẹ wẹ, ẹ ghi rhie igho mwẹ ekhọe, ẹ ghi rhie ighe tusi, wẹ ọ ya rhie beans na. Ighe tusi, u ya rhie beans fo nẹ. Ke wẹ khian ne miẹn ighe tusi na, ọ ma miẹn okhuo ne ọ khian beans vbe ọkpa isi iwinna uwa na. Wẹ i bọ ẹ, u ghi igho ya nu, ya gu ẹdẹ beans ne ọ rhie nu, 'cause ighe tusi wẹ ne I ya khin, my brother. Jesus. Igho na wa ya de ma tọ mẹ ya rhie beans. Erriọ je, ẹmwẹ beans. Erriọ nene beans ẹ ma ẹko mwẹ. Rhunmwuda ẹghẹ ma tọn ye. I tama wẹ, igho ma tọn, igho fo. Eh? Yọ nọ. Ọnii na wẹ ya gele emwi igho rre mẹ na. Right. That is 2 weeks. U ma na rhie igho ni mẹ. Owa na ọ ba zin, ọ ba rẹrẹ. Ọ ba rẹrẹ. Ọ ba rẹrẹ, nẹ nene owa wẹ khian vbe a je wa ma la agbọn tin. Wa wa nọ ma nuẹn, u wa rhie uhe la ẹvbo. Wa zua, wẹ rhie kia la ẹvbo. U rhie la ẹvbo. Mẹ ma miẹn emwa ne ọ mu mẹ. Ẹ wa miẹn ne ọ mu ne u rhie, u rhie kia gi ivbi ẹvbo. Ikebe wẹ ọzo. Wẹ rhie ọghuẹ la ẹvbo wẹ gua. Ọzuọ. My brother, ọzọ, make you no go dey ask your sister money for tools o. Ghẹ kun ẹ, ọ wẹ kun vbe kẹkẹ na mu ọgọ. Iwe la ẹvbo. Ivie. Ivie. Aibunweze. Ivie. Oye. Oye, se. Kọ. Wa rrie, ya sẹ store gba khian mwẹ. Ọ tie mwẹ wẹ ne I dee. Ma vbe ma mwẹ iyokpẹn ne ima gba zẹ. Ẹn, imẹ te rrie owa sha. Ne I wa lele wẹ nian. Eh? Wa lele mwẹ? Eh, ya lele wẹ. Ọ ma gia gba khian. Agba khian. O, ẹse. Emwi ne erha miẹn ahọn. Ivie o. Oye. Abokhian. Oye. Ọse mwẹ Agbonwẹzẹ. Agbonwẹzẹ gba khian mwẹ. Bros, dọmọ. Agbonwẹzẹ. Samẹ be wa ru. Dọmọ sa. Ọe. Ọ ya wa tie mwẹ mọ. Ẹ, office na. Mo wa yan workshop nọ rre emwa. Ẹ, ọe. Ọ wo wẹ ne I dee vbe na, ọ wọ mwẹ ye ọkpa ni ma ru. Ọkpa ẹrọ, I wa miss wẹ, ọkpa ẹrọ. Ebo mwẹ wo. Ọni, ọ vbe a rhie beans, beans, beans ọni. Beans. Ẹ, ọ ya. Yeri ye like beans ya. Ọkpẹ nọ kpa, ima ya yo ega, ọkpẹ wa zẹ egbe nọ ga. Ọni sẹ, gie ọse wẹ ya wet, ọni sẹ. Samẹkọ. Ọ wa rhie emwi. Ivan do egbe nẹ na. Ivie. Hai! Ugua wa zẹ. Ugua wa zẹ. Egba khian wẹ ni. Iye, a miẹn egbe eva. Wẹ miẹn vbe mu egbe ye bọlọ zọ. Hei! Oya. Ghe, a wa mwẹ ọnii, egbe wọ he. Iye mwẹ, ra egbe wọ wẹ. La wo wẹ do mu mwẹ rria, mama ẹ suẹn wẹ nene emwi, ọ mu igho ye ọmwa uhunmwu nẹ, ẹ ma khian suẹn wẹ. Ẹdẹ ne ọ wa mu igho ye ọmwa uhunmwu nẹ, asọn vbọ, ẹ ma suẹn dun wẹ. Ivie, ii, u rre keghe egbe. Ọ ghẹ mẹ nọ. Iyọ ne I ya ku nian. Iye, iyọ ne I ya ku. Ọ gha wa imẹ uwẹ, ẹghẹ ye ẹghẹ ya wa nọ. Ọ mu igho yọ, ọ ma mu igho yọ, a wa dun ẹghẹ ya. Ẹ o, ẹ o, ọrẹnmwẹ ye vberriọ. Ọ ma rriarria ye ẹmwẹ ue. Rẹn vbe khama mwẹ wẹ, rẹn ma ho ne ima suẹn ruẹ nian, wẹ iran mu igho ye ọmwa uhunmwu ne ima ke suẹn ruẹ. Mẹ vbe ziengbe. Ẹn? Iye mwẹ. Hai! U miẹn ọmọ mose, ọ wa kẹ. Ọ wa kẹ, de emwi ne ọ kẹ? Ẹhẹn, I wu gie ọmọ uwa. Ẹdẹrẹ dọ. Heo! Ee, zaza khian nọ. Hey! Ọ ma gha khian, ohẹn ya gbe. Asọn vbọ nọ nian. Unu ẹghẹ ẹdẹ mu ma suan. Wa gba. Ẹ o, ohẹn ni ọ ya gbe. Hey! Ah, ọ gua gba oghokhuo. Kemwi kemwi ni nọ ọre ọ rhie mẹ. Ah, vbe a ya ta ẹre, ghẹ de te ọ gba vbe eva ẹvbo na rẹn. Ah, ẹvbo na wa ma. Ẹ, wẹ ta na. Ya kpa, ye do yan yan egbe. Ọ gha mu wẹ, ẹdẹdẹ gbe a wa je wa. I wa sọlẹ. Iya, mẹ ma ye uwẹ nian, mẹ wẹ wa rhia rhia. Ẹghẹ rrọọ. Ọ wa talọ talọ, ọ ma igho lọghọ. Wẹ ọ vbe sunu na, wẹ vbe ji iwinna ọ ma miẹn ya rre, u must miẹn ya rre, egbe ọkhọ ọmwa vbe owa. Ẹ, ọga mwẹ nọ. Ọ wa te mwẹ tus, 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 tus. I na nọ si egbe, vbe ọ gẹ a gi ima lo, ghi ma ni dẹ. A wẹ lu etus ọghe ọga wẹ, etus ọghe ni hin nian. Ọmwa ne ọ wẹ winna, ọ kẹkẹ ne ọ mwẹ etus ọghe ne ọ khian ya winna. Erriọ a ru dọ wẹ. Wẹ mẹ tọn ẹn nian, irẹn igho vbe rrọọ vberriọ. Ọ sẹ na vbe te vbe a lu ọghẹ. Ẹ o, tọn mwẹ, mẹ ne ọ wẹ ne ọ wẹ winna, irẹn ghi a ti mu egbe na. Ah, I mu egbe tus, mẹ koko igho tus ye otọ nẹ. Igho rriọ. Igho rrọọ o. Ah, mẹ ọ wẹ ne ọ wẹ winna, mẹ irẹn ghi a do. Iran ẹghọ ti a da zẹ mẹ hin. Ẹhẹn. Igho wa rrọọ. Iya, I wa ya do evba khuẹ. Sokpan na, abe emwi ku na do aro. Abe emwi ku na do aro. Rhunmwuda, odẹ ẹvbo, ma miẹn igho mwẹ ne u ya viọ ni. Imẹ vbene iran ya tama wẹ wẹ, ẹ ghi rhie igho mwẹ ekhọe, ẹ ghi rhie ighe tusi, wẹ ọ ya rhie beans na. Ighe tusi, u ya rhie beans fo nẹ. Ke wẹ khian ne miẹn ighe tusi na, ọ ma miẹn okhuo ne ọ khian beans vbe ọkpa isi iwinna uwa na. Wẹ i bọ ẹre, uwu igho ya nu, ya gu ẹdẹ beans ne ọ rhie nu, 'cause ighe tusi wẹ ne I ya khin, my brother. Jesus. Igho na wa ya de mu atọ mẹ ya rhie beans. Erriọ je, ẹmwẹ beans. Kha nene beans ẹ ma ẹko mwẹ. Rhunmwuda ẹghẹ ma tọn ye. I tama wẹ, igho ma tọn, igho fo. Eh? Yọ nọ. Ọnii na wẹ ya gele emwi igho ne mẹ na. Right. That is 2 weeks. U ma na rhie igho ni mẹ. Owa na ọ ba zin, ọ ba rẹrẹ. Ọ ba rẹrẹ. Ọ ba rẹrẹ, nẹ nene owa wẹ khian vbe a je wa ma la agbọn tin. Wa wa nọ ma nuẹn, u wa rhie uhe la ẹvbo. Wa zua, wẹ rhie kia la ẹvbo. U rhie la ẹvbo. Mẹ ma miẹn emwa ne ọ mu mẹ. Ẹ wa miẹn ne ọ mu ne u rhie, u rhie kia gi ivbi ẹvbo. Ikebe wẹ ọzo. Wẹ rhie ọghuẹ la ẹvbo wẹ gua. Ọzuọ. My brother, also, make you no go dey ask your sister money for tools o. Ghẹ kun ẹ, ọ wa kun vbe kẹkẹ na mu ọgọ. Iwe la ẹvbo, ọ wẹ zuọ. Egbe wọọ mẹ, egbe wọọ mẹ. Ne I wa miẹn ọvbokhan okpia ni nọ dẹ, egbe ma werriegbe gba mẹ. Erriọ ọmọ mose a. Egbe nọ ni ke ladian vbe ọ khian ye, ọmọ bọlọzọ, egbe bọlọzọ na mi toto. Hey! Iye. Ivie ọkpa owẹ, ivie owẹ, yẹn ọkpa. Ọ yan rẹn, a gua ẹsẹse sunu vbe ke mẹ ye. Ya khama ivie wẹ, ọrẹn, ọ khian ọghomwẹ nẹ. Ọrẹn khian ọghomwẹ nẹ. Hell, Osanobua. Ighẹ ẹdẹ ne ọ da mwẹ yi, ẹdẹ ne ọ mu mwẹ dede. Ha! Imẹ vbe ẹdẹ ne ọ khian ye. Osanobua. Hai! Ẹdẹ, ọ sẹ ẹdẹ ne ọ. Ovbi ẹre. Ovbi ẹre, ovbi ẹre. Na mẹ kọ. Yo. Kọ. Na mẹ la ite rre na wẹ ighe evbare. I khian rhulẹ sẹ ẹki ya de emwi, emwi rhọkpa ẹdẹrriọ. I miẹn emwi rre ẹdẹ rhie report owiẹ na. Wẹ ma yi ne ọ wẹ gha rẹn, ne ọ rhie igho nọ. Iya. Ọẹn. Ọẹn, I vbe rhie igho mẹ vbe owa na. Ugbẹn na ghi miẹn wẹ, ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ vbe owẹ gha rẹn, wẹ ne ọ rẹn rhie okhuo, wa vbe uwa vbe mu ẹsẹ. Ẹmwẹ na vbe yan ẹn tie dandandan vbe ẹki mẹ wẹ, ukpọn ukpọn na nọ rẹn, I do rhie okhuo, ẹ ya suẹn rhie igho ladian owa na, I ghi vbe a yi. Sẹ hia, ọ khẹke ne uwẹ vbe owẹ gha rẹn, ẹ wẹ, ebo ne ọ rhie ekọn ọkhọ, ọ khẹke ne ọ wẹ u he balọ ẹre. Ọ khẹke ne ọ wẹ u he balọ ọkhọkhọ ne ọ rẹn ni, ne ọ rẹn rhie okhuo, ọ wa mu ẹsẹ. A mu ẹghẹ orhiọn nian o. Ọ rẹn gha rhie okhuo vbe akhuẹ, ke akhuẹ kpa gha rhie evbare nuẹn. Ọ gha rhie evbi akhuẹ, ke akhuẹ kpa gha rhie evbare nuẹn. Ọ gha rhie evbi ikpe a ikpe nẹ ne ọ de ikpe iyan ne ọ de, ẹ ya ke a zighi owa na. Bu ọre, bu ọre a rre eke ne ọ na winna, wẹ ne ọ rhie evbare nuẹn. Wẹ ne ọ rhie evbare nuẹn. Vbene imẹ ta vbe owa na, yes, ẹsẹ. Mẹ a sẹtin do ọna na mwẹ. O ma usuẹn nẹ. Ẹ ọ rẹn mẹ ọ mwẹ. Ọ rhie imẹ ye owa na mwẹ. U yere evba. Hi, Osanobua, vbe mẹ khian ọnọna ẹre na. Ne ẹmwẹ na, ne ọ si, ne ẹmwẹ na si ẹzọ gberra na. Ẹmwẹ na gbagbọ, bọe! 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 Ọmọ ma sọrọ kẹkẹ ya. Oya, kie, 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 kie! Usu aghọghọ yọ, ya wọn ne ọ sẹ iwinna nodẹ, ọ winna ne owe ji. Usu aghọghọ yọ. Hey, no put plug, put something inside the fuel tank, make start am. A gua gua. Ne put a plug. Ọmọ na rhie plug ye generator, vbe ọ ya fẹ? Ọ zumẹ yọ, start. Ne ọ zumẹ yọ. Ekhọe ne ọ zumẹ yọ. Igho ya dun ẹ. Ah, wẹ ni mu bi wa o. Unu wọn mẹ ne uwa na zumẹ yọ. Wa egbe gbe gie ji generator yọ mọ bọ. Be workshop na. Uwu ọ khian ya sa. Uwu ọ ya ha e. Etank ugie ne ovbi adesi. Ọ be vbe aro. Ee, ọmọ mẹ bo. Bo wa. Ko yo. Ọsẹ wẹ vbe lele wẹ de vbe iyeke. Mẹ vbe ọsẹ emwa na nẹ. Ẹ o, imẹ mi viẹ vbe ọghe na. Ọ vbe miẹn a te khama wẹ sha. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Abẹ. Ẹ o, ẹ ti dẹ mi. Ẹ, gu mwẹ guan, ẹ, ọ mwẹ guan nua. Gu mwẹ guan. Sokpan ọkpa nọ, I ma wa ne bu ẹre a rre evba, wẹ ọkpa hia. Kabiakua, oya, go inside store. Ma ne bu ẹre a rre evba. Go inside store. Wẹ wo, a wa kua. Ma Kabiakua. A ma rẹn ne ọ rre store. Ju ẹmwẹ, ọ winna, ẹ, ọ rere ma. Wẹ ọ re kie ye otọ, u mwẹ iwinna ne u winna. Ya ọta ye odọ, Ajamade. Ọ wa gun ẹba. Ladian office na rre nu ya ọta ye uwu odọ. A mu ọbọ gbe otọ. A nọ yi. Vbe ọ khian re? Ọ mwẹ egbe mwẹ nẹ. Ọsẹ ne uwa, ya, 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 ya. A gua bua, a ọsẹ wẹ, eto asọn a ma kinu gba ọlẹ. Wa rre do kpe tank na. Sister. A gua bua, a gua bua. Oyi, ọ wẹ kun vbene a gbalẹ emwi ra. Ẹ, gun mwẹ guan tẹ. Ẹhẹn, ọrẹn, zẹ vbene I tie ẹre debọ. Ivie. Ẹ okhuo ne u gu ya vbe sota. Iya, u wa gba gu ya. Emwi gu kha vberriọ, mẹ bu, emwi gu kha vberriọ ẹre wẹ. Igba khian ise. Erha mẹ. Ọ wa vbe vbe ẹvbo na, Ivie. Ẹ vbe ọnii ọkpa, na kota nodẹ, eva na gbinna vbọ. Ẹ gbinna ne here, iran te gbinna gbele egbe iran wa. Vbene u ta na? I ghi do ghẹ, mu kpa mu werriẹ ghẹ na, eke ne Ivie na mwẹ igba khian ise, mẹ dẹ mwẹ ọkpa. Ẹ na wẹ ne I do khama ruẹ, de vberriọ nọ ne ima he wẹ wa gba isuẹn. Ẹ i gu rre. Hey! Mẹ rre emwa ne uwẹ, ọni sẹ. Eh? Ivie, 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 era, bọna, la, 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 a, wa, wa. Wẹ ko ima guia. Bọ wẹ yi. E workshop vbe mu rre. A mu workshop wẹ rre. Ah, la, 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 la. E workshop na, ọ rhie ni. Ladian mwa rre, ladian mwa rre, ba gbe ladian mwa rre. I ma wẹ ne u wa sa. I wa bọ la wẹ gbe a. Ẹ jije ladian mwa rre. Ọ rhie ni ẹ. Ah, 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 ladian mwa rre. I, i. Ọ yi ọba ra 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 ra. Wa su obu vbe agbọn. Ekpu wa na mu ekolo rrie akhian. A gha rre a mẹ suẹn, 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 suẹn. Mẹ vbe vbe ọna rhie sugar yọ. Ladian mwa rre. Ma gualọ ẹ. Uwu you say. A gha tọ uwa nẹ vbene ọ mu ekolo rrie a ru wẹ. Ọghọ ni via mwẹ boyfriend nọ sẹ seven. I will be number eight. You are a ragamuffin. Ivie, Ivie. A i viẹ wẹ emwi oya. A i viẹ wẹ emwi oya. Okhuo ne I ye khobọ mwẹ zẹ. Mose gbe. Rhunmwuda wẹ, I te gbele ẹvbo a, copiosity of peoples, gbele ya viọ kọ. Lahọ, ọ ya fi obọ ya mẹ ne ọ roro rhunmwuda mwẹ. Ẹ o, ma miẹn te carburetor mẹ mu ni. Carburetor ma na gba ise fuel yan, ne ọ ghi gie mwẹ, wa viẹ plug ba ẹre. I burn the person to ashes. Anybody ne ọ rhie obọ ye mu wẹ vbe ẹvbo ne I fian fua. Ivie, ọ ghi ne ẹmwata, wẹ mo love you wẹ sẹ. Ẹ o, mo wẹ mwẹ wẹ sẹ. Okay, no, mo wẹ mwẹ wẹ sẹ. We are kiru, wa udu mwẹ vbenian nian. Wa ghe love, a love, a love. No, wẹ na wẹ ko egia wẹ, wẹ na tọ ni na, wẹ ko egia wẹ. Okay, no, mo. Wẹ wẹ sẹ, a ta rẹ ri. Ototo ri ni. Gie gie dia sẹ do kpaegbe. Ọwẹ nọ kpaegbe ye obọ gbẹ sotọ. Iyo. U ma gbolo ero ghe. Ọma, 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 ọwẹ. Ya zẹgiẹ sẹ owa, ma ọni ye ne do a hẹ mwẹ, ma miẹn egbe vbe ọ zẹ kpẹ. Uwẹ? Ya sẹ owa nian. Mẹ ma ye de understand uwẹ. Huh? U ke lele mwẹ gbe ifan eva, ifan, ifan ya. U wa kpa, u wa kpa, u wa kpa. Vbe na khuẹn emwi? Iye uwẹ khian rhie uwẹ ye owa, vbe na khuẹn nonsense? Ọwẹ gui nian, ma ọni ye ne do a hẹ mwẹ. La, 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 la. Ẹ tẹ mwẹ iye uwẹ ma mwẹ. Iye uwẹ rhie wẹ ye owa, iye uwẹ rhie wẹ ye owa. Huh? La, ọ ma miẹn egbe vbe ọ zẹ kpẹ la wo. Ivie, iguan gba. Ọma, Ivie. Ghẹ ne nonsense na miẹn ke na wa stop. Wa sẹ owa khama evbi biẹ wẹ wẹ, ma vbe family mwẹ dee, ma do mu igho yọ vbe uhunmwu. Khama evbi biẹ wẹ wẹ, ma vbe family mwẹ dee, ma do mu igho yọ vbe uhunmwu, na bugbe. Oe. Ma do mu igho yọ vbe uhunmwu, khama family wẹ, wẹ ma vbe family mwẹ ma dee, ma do mu igho yọ vbe uhunmwu. Yo ni rhie wẹ zẹ vba mwẹ. Na vbe nonsense na miẹn na stop. Ni miẹn wẹ ya ru. Ya khama. Ya khama. Ya mu igho yọ vbe uhunmwu, ena bugbe. Osanobua erhunmwu nẹ, Osanobua erhunmwu nẹ, gu mwẹ ghọghọ. Ọkina, tama mwẹ. Ide fẹko ta. Ija. Wẹ ta yin, Ẹgui, vbene ọ ye vbe nọ, Ẹgbunwezẹ. Ma vbe ọnrẹn, ma miẹn egbe ban. Ọ wẹ ne I ya khama iye rẹn wẹ, yẹn, vbe ẹgbẹ ọre, wẹ iran dee, iran do mu igho ye ọmọ. Osanobua erhunmwu, Osanobua erhunmwu, ebe ya ni viẹ kẹdẹ. Ọ ma zẹ ke ya khama iye rẹn. Ọ sẹ ghe ne iran gu wẹ. Egbe na. Lẹlẹ, imẹ wa dọ, de fian muan, imẹ wa dọ, wọ kpa ya wẹ na, ne ọ lele ọdọ, ne ọ họn ọdọ a. Ọ de ẹwẹ, sorry. Imẹ wa, I wa. Wa ghọghọ ba mwẹ. Iye, iye gu mwẹ ghọghọ. Iye, wa ghọghọ yi. Iye gu mwẹ ghọghọ, sẹ erhunmwu. Ẹmwata. Vbọ dia khin na? Iye, I miẹn ọnrẹn ban. Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, rẹn vbe ẹgbẹ ọre, iran dee, iran do miẹn, iran do mu igho ye ọmọ. Iran do mu igho ye ọmọ. Iye gu mwẹ ghọghọ. Sigbo, sigbo. Sigbo. Sẹbi ya ti ma. Isọmọ righo, righo, righo. Ẹkpẹ ni na susẹ, ibi aga mi we. Iye gu mwẹ ghọghọ, sa gbe mọ ru. Miẹn oghọghọ kpa ni wa na rọmọtẹ ko. Ma miẹn ọgbọgbọ na ya fẹfẹfẹ. I khian le ya, ya ghọghọ ma iran, ya ghọghọ ma iran. Orinmwẹ ye khọn miẹn otọ ẹre, ọ khian mu igho ye uhunmwu. Ẹ ye. U ya vbọ. Vbene u gha lọ kpukpẹ sẹ, wa khian, wa yo, wa dee, wa yo, wa rre. Ọ ya khian mu igho ye uhunmwu. Ẹ ye. Ighọghọ nuẹn vbe iye. U ye khọn ẹn. Ihọn ẹ. Ah, u miẹn otọ ẹre. Mi uwọ. U viọ owa, u viọ odẹ. Wa rrie, ọnrẹn, wa rrie, ọnrẹn. Iye gie mwẹ. Ẹ ti gie mwẹ. Wẹ vbo? John, la owa ne u rhie evbare mẹ. Evbare. Evbare nọ ni khin. Ọ ghi bulu a, ọ gha lẹ. Rhie evbare, la owa ne u rhie evbare mẹ, wẹ de evbare nọ ni khin. I la owa ni rhie evbare mẹ. Ya na miẹn. I wẹ rhie evbare mẹ ne odẹ owẹ mwẹ a wa wẹ ọnrẹn ma na ghi rhie igho mẹ nẹ, I ghi le ghi tọn vbe owa na. Igho ọnrẹn ma rhie okhuo rre, u zighi evbare. Erriọ u khama mwẹ. Obọ mwẹ wẹ mwẹ ma giagia ne a ya le evbare nuẹn. Evbare rrọọ o, imẹ vbe rrọọ si ma. Okhuo na la, wa ne u rhie evbare mẹ. I ma le evbare rhọkpa, evbare rrọọ. Ọ ma, I bẹghe ne wẹ ọ ta sẹ ukpẹ wẹ ẹmwẹ na, ọ khian ma ẹfa vbe guẹ. Owa na khan wẹ nẹ. Owa na khan wẹ nẹ. Baba. Baba, bọ owa. Baba, ye wa vbe ra mwẹ guia. Hẹ, ẹ ti ma zi ọmwa na si. Na vbe owẹ tuọ. Ye. Emwi ne I te khama uwa. Ẹ na khin wẹ, igba khian mwẹ. Yo nẹ, ma do su ẹn ne I ya mu igho yọ. Yo ni rhie ẹzẹ vba. Yo ni ta. Wa rhie okhuo rrie owa na. Okpia. Osanobua. Okpia. Baba, ẹ ti mẹ ma ka ọni mẹ rhie okhuo, sokpan igho ma gie ọvbokhan ruẹ bo. A wa de yan khuo rhie, mẹ mu egbe nẹ nian, mẹ mu egbe nẹ. Ebu wẹ te nọ. Tẹmẹ, Nọsiba. Iye mẹ, iye mẹ. Ọwẹ vbe akpe ma wu nẹ, a mu fi ẹkpo. O, baba, gia mu na fi ẹkpo. Vbene imẹ ghọ ọvbokhan na ghọ rẹn, ọ yi ma re. O, baba, gia mu na fi ẹkpo, emwi mu egbe nẹ. Ọ yi ma re. Odẹ ẹvbo ne na wẹ ọ yi ma re. Mẹ sọ do ro ẹban wẹ, wa ghe ma gi irẹn wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ọ de ka mẹ rhie okhuo rhie okhuo na. Ọ wẹ irẹn a mwẹ emwi ọkpa ne iran ru ma re. Baba do tama ima ne ima mẹ na mu aro yọ egbe rre. Na rhie aro yọ egbe rre nọ. Baba, ọmọmọ mẹ ma vbe khin, iye emwi mu egbe nẹ. Baba, imẹ vbene imẹ do khama uwẹ nian wẹ, uwẹ ya mu egbe. Rhunmwuda, mẹ ma rhie okhuo dẹ, ma vba wẹ, baba wẹ vbene a wẹ. Ẹhẹn. Vbe iran imẹ gele mu egbe nẹ, mẹ a rhie igho eso ne uwẹ. Ma ya mwamwa mwamwa eso, mẹ na wẹ I mu egbe nẹ. Idiọ nọ. Ẹgbẹ bi ọ yẹ bu. Evbare rrọọ wa. Evbare rrọọ vbe ivbe. Wẹ, wẹ. Evbare rrọọ wa na. Evbare rrọọ, ọrọ nẹ mẹ ọrọ. Evbare rrọọ wa na si. Ọmọ nu rhie evbare, ọmọ nu rhie evbare mẹ. Afa ne ọ fan vbe mwẹ evbare na nu ya mwẹ mwẹ khọe. Ọre nọ wẹ, emwi ne orinmwẹ tama mẹ, ẹko rhie rhie mẹ. Vbe vberriọ. Wẹ sẹ na dẹ. Vbe vberriọ. Ya ke na enu na. Ihin ya de yu odaro. Mẹ wa vbe ke iwinna dee na. Eya. Ya so wa ni gba mẹ sa wọn kọ. Ka bo hian. E mudia. Iwinna ya de rẹ na. Ọmọ sa. La bi o. Ọta ni te oni nọ wẹ. Aye. Ẹ o, hin bo hian. Iran wẹ okhian mu igho yọ sẹ mwẹ uhunmwu ghi viẹ. O, ẹgui, ẹgui, I ma tama wẹ ẹgui. Ya yọ sẹ wẹ vbe gu wẹ. Ọ wa khama mwẹ kakabọ, ọ khama mwẹ. Mama mwẹ, mama ya khian wẹ uwu obọ. Nọ ma nọ. Da ivbe, dẹgbọ ivbe fi sẹ date nẹ. Ma vbe ikuẹ. Ya fian mẹ dẹrẹ vba, fian mẹ rọ. Wa ko. Lare, ghọ ma efo. Ne u gu mwẹ ko nana kadekade, eh? Ẹgui. Zegbe, emwi ọnii khama ruẹ rẹn. Ivie ne ọ sẹ mwẹ, u rẹn wẹ u ma họn fo, wẹ wa họn kakabọ sẹ owa. Kakabọ. Wẹ khian họn vbene imẹ họn, ọ sẹ ma khin. Wa vbe kha vberriọ, ikhuo wa khin, emwi bun nẹ, ne ima ni ikpia na mobọ ihiẹn, emwi ya wẹ ne ọ rhie egbe ikhuo, ẹ okpia vbe hẹn. Wa vbe kha vberriọ, ofian gbe yi. Imẹ wẹ imẹ khama uwẹ na rẹn, ivie ne ọ sẹ mwẹ, ẹ okhuo ne ọ gu ẹ ya yin. Ẹ okhuo ne ọ gu ẹ ya yin sẹ ota, I wa tama ruẹ na, rhunmwuda emwi ne ivie ru, I gha wẹ ne I ra kele ma wẹ, uhunmwu khua ruẹ, u ye obọ dunmwu yi. Ọ ma, u guan fo nẹ? A guan fo, I te emwi ne iran ta fo nẹ. Okay. Ọ ma wẹ sẹ, khian wiẹ. Ọẹn. Ija. Uwẹ kpa. Wẹ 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 u guan fo nẹ? A guan fo, I te emwi ne iran ta fo nẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ, khian wiẹ o. Oko otọ, a miẹn ruẹ nọ nẹ, wẹ wa lẹ. Ọ gele wa rhie ma, ọ gele wa rhie ma mwẹ wẹ, ọrẹn ọ gele kakabọ ru ẹmwẹ ruẹ. Iye, I ka khama ruẹ na wẹ ọrẹn wẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ sa yọ ne a ra rrie igari. Ẹmwẹ imẹ, ọ gbe irẹn vbene a yan ebo. Ibẹghe ẹre nẹ. Ọgọ mwẹ. Oye. Eye, u ma ya ha mẹ egbe erha mwẹ wẹ ọmwa do mu igho yọ. Uba ne ọ ta na gbe viẹ, uba ne ọ ta na. Ne dia, I gha rrie owẹ etiẹn erha vbe odọ. Iran na khama mwẹ wẹ iran gie ọgbẹn ebe lele mwẹ. Iran wẹ iran gie akọn wẹ lele mwẹ, iran de ẹdẹ ne iran de ni, ne ọ miẹn eke na wa do gbẹn ebe ne iran, na do mu igho yuọ, na vbe do miẹn idobo vbe ugiọnmwẹ mwẹ wẹ na. Osa nẹ gie idobo aro. Isẹ, ọ te da wẹ gbe o. Ivie wẹ. Yesẹ mwẹ ẹ. Ni ya kue yọ kẹghẹ ne iran do rhiọn wẹ ya wa sotọ. Iye wẹ mọ rẹn gbe ọnrẹn irẹn mẹ. Agba. Vbene u ta na? Ọ wa rẹn wẹ vbene ọ khọ rẹn. Iye wẹ sẹ. Ighọghọ nuẹn vbe mwẹ, Osa wẹ sẹ vbe mwẹ. My brother, congratulations, congratulations. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹna vbe ni khama wẹ wẹ, ya du gie ọmọ mwẹ o, ya rhie okhuo la owa. Erriọ nọ, emwi ne a ghọghọ yi, ẹ fo vbe ẹdagbọn ima. Isẹ o. Emwi ne ima họn, ne ima họn, ẹ na wa khin. Isẹ, isẹ. Congratulations, isẹ, isẹ. Congratulations. Unu gun iran rrọọ vbe ẹdẹrriọ. Ii, amen. Ma sẹ ẹvbo ne iran rẹn wẹ, emwa kpataki ọre do rhie okhuo. Kakabọ. Ah! Ẹdẹ ma rhie ni. Ẹ wa, ọ wẹ ma rre. Ẹ, ya rhie okhuo. Congratulations. Wẹ sẹ. Wẹ ma te gha miẹn mẹ nian. Ẹ gui, I ma khama wẹ, uhunmwu nẹ nian. Erriọ nọ. Ẹ wẹ sẹ. Ẹ? Erriọ nọ o. Wẹ wẹ bedman lele wẹ. Wẹ? Bedman. Bedman. Iran ni jẹ, iran ni lele ọmwa shoot. E bedman kobo na te bedman na. Ekene na ke de ye rre. Ẹ, ya lele ekọ yẹn a sun wan nuẹn. Ẹ jọ le gbe miẹn erha vbe. A wa bua, te u wu nu na, erha wa. Na miẹn erha vbe, mẹ wẹ a si mu emwi lele. Erha wu, usu a rere miẹn erha vbe lele. Egbe mọ wọ. U ma wẹ marriage nu so, zua ghọghọ ya, miẹn eke ne u ma na zua. Imẹ vbe wan iwan. Wan iwan. Ya yẹn jẹ oso ni mi ya fi. Wa ke jẹ rẹ ne u ya fi. Eghan ẹ wa ye vbe ẹdẹdẹdẹ, eke wa na wẹ. Sofi mọ wẹ lele wẹ. Asu wọ bọ. Ya ri ya re. Ọma, uwẹ ya gbe yọ ẹ. Ẹhẹn. A jọ le gbe miẹn erha vbe o. Jẹ engineer. A jọ le gbe miẹn iyọ vbe o. Jẹ engineer nọ ga. Ẹ, ọma, u mwẹ suit ne wa u jọ lele ima. Ọga! Ẹ, okpia! Ẹhẹn, imẹ na. U ghi zigho dọ vbe. Ya su wẹ ya ri ya sẹ fo. Erriọ nọ. Dọmọ. Ehun gbẹn. Uwẹ ya match lele ima, uwẹ ya match yẹ. Ẹ yu ma. Ẹ jẹ egbe miẹn erha vbe o. Ẹ, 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 progress wẹ. Iwe bẹrẹ ẹsẹ lele wẹ na. Ọsùn, ẹ ra, ẹ ra. Once more, congratulations. Ẹ, ovbi mwẹ ọnrẹn. Ọwọ ọkpọkpa, ọ do gbe osọnmwi yan. Ọkadọkade, ẹ a ya idu ẹmwẹ ugie ọnrẹn. A wa dekun ẹre vberriọ. Ẹ, ugbẹn ọvbokhan ni ghi miẹn ẹko ne wẹ iran rọnmwẹ ruẹ nian. Ne ọ ka ghọ, ma i bu ẹgbẹe aro wa ya khama, ovbi uwa gu ima o, ma ọnii ma mwa i rhie ẹre. A do gie egbe ma egbe, ẹ vbe a khuẹ a miẹn egbe vbe ore. Ẹ, baba, ọnii iran tie introduction. Introduction. Ẹ ti introduction ni, ẹdẹ na wa ru introduction ni zẹ. Ẹ a khian ghi gha wọ ma, kevbe na na fi ukia ma. Do khama uwa vbene ima ghi gbe egbe isẹ. Dọmọ, wa zi o. Ẹ. Ma lọ mi wa o, mọ vbe ra. Iyọn, na mẹ kọ. Iyọn, ne ima he ta na nian. Ẹ na. Ọ ma he kan okhuo. Ẹ, ọ ma. Osodi oko wa nọ i kan okhuo. Ihọn. Wẹ a rrie owa. Ihọn. Dọmọ, la, I te wẹ, I te rhie evbare ye odẹ, uwu owa na wa te do rhie evbare, ọ te ya mwẹ ladian. Evbare? Rhie evbare, evbare. Ma dee. Ye evbare gana. Ọga nẹ mwẹ. Ale. Zẹ. Ah, ọnii balọ. Ya, mẹ vba uwẹ yan ile. Ma vbe balọ ẹ na. Ikọ wa vbe odẹ gha. Balọ ni khin. Ẹ, ọghọ ni vbọ. Ẹ, a i tuẹ nẹ vberriọ. A na do a miẹn ugbẹn sa wẹ. Ẹ, ẹdẹ vberriọ na ma khian ghi do mu igho yọ o. Ẹdẹ vberriọ na khian na khian mu igho yọ ni. A i do ghẹ ẹre. Ọ mwẹ ẹdẹ ne a ya mu igho ye okhuo uhunmwu. Ẹdẹ ne ọ de yi vbe uwu uzọla. Ọ ma gha ẹdẹ ke ọba, ọ gha ẹdẹ ke agbado. Ẹdẹ ke ọba vbe ke agbado na, ẹdẹ ke ọba ne ọ rrọọ, a ya do ẹki na tie ẹki oka ni. A na wẹ ẹki oka. Ẹdẹrriọ, a wa mu igho ye okhuo uhunmwu. Ẹdẹ agbado, ọ na gha ẹdẹ na do ẹki ikpoba yi. Ẹki ọgbe ni. Ikpẹdẹ eva ni nọ, A ya mu igho yọ okhun, a ya mu igho yọ okhun vbe ẹdẹ kẹ. Ọda kwan ni kwan kwan star. Oh, one queen display. Ọna da ni dọkẹsẹn. Ọdẹ wan ni dọkẹsẹn. Ọdẹ da ni dọkẹsẹn. Ọdẹ rọ ni in the plane. Ọdẹ rọ ni dọkẹsẹn. Ọdẹ rọ ni in the plane. Ekhọe, wa miẹn ogieva gie ogho na, rere wẹ vbe tọn nẹ, vbọ sunu? Yeah. E don burst. Ya wẹ bedman. Uwẹ, eh? Bedman. Bedman, eh, bedman, de nu ọwọ. Ẹhẹn. Ya wẹ lele ọga ima. Odẹvbo. Ọ wẹ iran rhie ivie. Aya! Ọ wẹ iran rhie ivie ni wẹ bedman ni rẹn. Ẹ o, mudia o. Adọga wẹ hin wa dobọ rhie ivie ye owa zẹ vbe okhuo ne ọ ya yin. Ọ ma i miẹn ọmwa rhọkpa. Ọ ma i miẹn ọmwa lo. Ọ na wẹ uwẹ, ọ i hin wẹ bedman lele groom. Iran gele wa ọmwa vbe ọmwa miẹn agbagbọn na hin. Wa hin ma de ya. Wa de yi, wẹ nọ fallout. Uwẹ fallout. Ọni ẹ ma. Uwẹ fallout. A do hin wa vbe wẹ bedman. A big guy nọ rre do gbọ na wa fo ne ovie ya ovie ọ ye uwẹ kpo. Ẹ. Ẹ tua wẹ bedman. Egbe ne iran viọ ya ọghe iran. Ọ zua a mi ghẹ ye uwa vbe ọga wẹ ẹvbo ẹrinmwi. Ukọn. Ọ ma wa kene. Gọfọ lẹ vbe gbo ẹba mwẹ iwinna ekhọe. Iwinna ne a winna mẹ ẹdẹrriọ. Wa je wa mu foto, mu foto, mu foto. A ya viọ lele ri growth, iwe iwe bedman. Owẹn ne ọ fi ọkpa gbo ẹ. Jesus. Owẹn ne ọ fi ọkpa khian gbo ẹ. Ba vbe tua wẹ bedman, ọ fo a ladian vbe igie nene ruẹ ya. Ba mwẹ iwinna rẹ hẹn. Gbe wa wọ mwẹ. Wẹ ke na va ne okhan na va wẹ ye va wa ihẹ yo ẹre nẹ vbe uwu ovun bu mwẹ a de wa rua rrie evbare. Ore vbe amẹ. Uzuọ igie wọ wa. Wa da. Mọ wẹ marriage wa da. Wa da the grace. Wa da. Uzuọ. You are but fiẹkun lele, ọ good dey kill your pa. No be the same papa born us. The same papa born, ọ gbe iyu ẹba, ne ekhue mu rri u. Ni ọ ma work. Erha mẹ ya jọ na ẹdẹ ọghe ovẹn. Wa zua. Ọ vbe gbe iyu. Ọ gbe iyu, ọ gbe iyu. Kill your pa, kill your pa. The grace, no make sense. Ẹitọ, owan, ọ zuọ. Miẹn nene coat bia ẹ. Ọ zuọ ne ọ ma ma. Ivie, Ivie, Iye. Lare. Wẹ na, etiẹn ọdafẹn wẹ dee. Iran do, erha ọdafẹn vbe iye ọdafẹn, iran do owa. I khian ya tie ọtiẹn erha rre. Nọ khẹke ne ọ vbe a rre emwa. Wa rrie ọghe iye Osakpọlọ vbe odọ ya mu aga, ọ do mu ba, a ma vbene iran bun sẹ. Ọ ma ye. Ọ ma. U rhe rre o. Ọ ma ya zẹgiẹ yo rre o. I de wa ya mu na aga nian. Badomola. Ee, kọye la. Amen. Ọmọ mọ. Ọmọ mọ se. Kọye. Kọye. Ọmọ mọ se. Kọye. Kọye. Iye a ghi rhie na. Iye mwẹ dọ wẹ iran tie secretary marry. Irẹn nene list gue. Iye te nọ wẹ vbe u ma khama ẹre tọ ghi ma gha rria. Ah, sẹsẹ. Itara lọrọ. Àwọn ẹgbẹ́ náà yẹ kò lè dọ̀kọ́ Yorùbá. Tó ń sẹ́ kí ọ yà rè. Ìgbé ayé náà mà rẹ mà. Ee. Bàbá wa wo. Ẹgbẹ́ náà mẹ. Ìbàdàn mọ̀. Kóyọ, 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 kóyọ. Orhuẹ. Ubose. Eri ma jẹ gude. I ma si elu a. Ọmọ ne uwa biẹ na, ọ mẹ si ẹre nọ. Gẹ, I gha kere nẹ wẹ. Ogiobọ wẹ amẹ gha yi ikpia gbiẹn ba ma de suwa. Sokpan ne ọ gbiẹn yo ẹ ya sa mẹ. Ma ta ni. Dọmọ. Ẹgbẹrẹ mẹ wa amẹ a yi ikpia gbiẹn ba ma mọ sẹ. Sokpan ne ọ gbiẹn yo ẹ ya sa mẹ. Ma sọ pẹ. Ọ ma du usẹki. Ya rhie iguẹ ma ọvbokhan na. Ọ ma vbe wẹ baby. Oseguẹ. Eni ma wa je wu. Wa wa mose wu. I ma si elu a. Baba, iye mwẹ rre, iye mwẹ nọ. Iye rẹ. Ivie, ivie, avana. Erha ọnrẹn vbe iye ọnrẹn. There you are. Wọ ku dia. Ọmọ ẹrọ ẹ na ya rrie oguẹ. Iye ẹ na. Ọmọ mwẹ na, ẹ kpa. Iye! Ugie ọmọ na, iwẹ gba. Wa wa kpaegbe ne uwa rrie owa. Iye! Uwa, uwa kpa. Wa gu mwẹ zuọ owa. Iye. Wa gu mwẹ zuọ owa rre. Iye, vbọ sunu? Iye. Ẹo, wẹ kpa. Wẹ kpa, wẹ la koko. Ọe. Ọe. Iye. Ọe. Ọe. Ivie. Ivie. Ivie, ate do tota. Do tota na ivie. Ọe. Tota. Didi, vbọ ghi sunu na? Iwe iran, iran ru mẹ egbe. Iwe ne iran ghi ru mẹ egbe. Ivie! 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 Te ivie vbe na gu emwi, te iyẹn ne imẹ khian na sẹ owa na. Iyẹn ne uwa na sẹ owa, u gha sẹ owa tama iran wẹ, iye ivie ọ te do tie wẹ, iye ivie na vbe gu iyẹn ghi vbe gue. Ọmwẹ ne ẹgba. Ẹgba. Mẹ ya wẹ bẹrriẹ school, ma ya wẹ ne iran dee. Ọmwẹ ne ẹgba. Mẹ na khuẹn disturbance ne uwa do. Ọmwẹ ne ẹgba. Ọmwẹ ne ẹgba. Iran vbo? A ye rhie ikpa mu uwa, wa de wa do viọ ayọn dan. I mu ẹyọ, wa do viọ ayọn dan na rinmwian uwa rre. Uwa mu ẹyọ, a mu uhunmwu dan. Uwa fian mwẹ. Wa la owa na, wa la owa na. Ẹki na wa ru wa dọkọ nẹ ne I ya rrie okhuo. Abi? Abi? I ya rrie okhuo nẹ, wẹ ya khian mwẹ ye ọmọ ru. Baba, owa na, erha a la owa na na. Yes, erha a la owa na na. Ẹyin a lẹ, ọgbẹ ẹyin a lẹ. Vbene a ye na. Ẹyin a lẹ, ọgbẹ ẹyin a lẹ. Okọ mwẹ. Vbọ sunu? Okay, ọna wa nu wa o. Ẹki na wa nu wa dọkọ na vbene I ya rrie okhuo. Wa gun erriọ evba ẹwaẹn mẹ ni ukpu ye otọ. Ya rrie okhuo, ya rrie okhuo. I khian rrie okhuo nia, wa ya khian mwẹ ye ọmọ ru. Wa kẹ wa ma emwi ne ọ sunu evba ni vbe na. Wa kẹ wa ma emwi ne ọ sunu evba ni vbe na. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Wẹ la owa na. Ima vbe iye ọkpa gha rrie evba. Do khama wẹ ghe emwi ne ọ sunu evba. Ẹ vbene ima ye evba, ẹ rhie uwẹ tobọ uwẹ ye evba. Ẹ vbene imẹ vbe uwẹ gha rrie evba, ẹ rhie iye uwẹ gha rrie evba. U na kha wẹ emwi ọ sunu, erha ima la owa na na. Mẹ baba ni khama wẹ, ọ zuọ, a ma ẹmwẹ ọki. Ọ zuọ, a ma ẹmwẹ ọki. Ọ zuọ ọkpa, ọ vbe nọ wẹ de wẹ nẹ, vbene ọ na wẹ ehe uwẹ sẹ ọ vbiẹ. Wẹ khama wẹ, vbe okhuo ni suẹn ni ye ban, u na bo, u na bu na bọmba bọmba vbe na ẹghughu. Wa miẹn unu ya guan. Wa miẹn unu ya guan. Ọ ma suẹn ni ye mwẹ. Ọ ma rẹn wa. Baba la. Ọ ghi suẹn ni ye. Ne u gu ẹgu ya vbe agbọn, ẹgue. Wẹ nene ya ma, ọ zua ma ẹmwẹ ọki. Ọ ma. Avbe kọmọ kọ, ọ vbe nọ wẹ ẹkhuẹ nẹ. Wẹ do la owa nia. Aruwẹ zagha, ọ rẹ ya khuẹ. Wẹ do la owa nia. Emwi ọnii khama wẹ, kọgbe. Deghẹ u na ẹrere na dede gba nu. Wẹ ẹrere gba nu wẹ. Ọhẹn, ẹrere na gba nu wẹ. Wa rẹn wẹ emwi ne ọ sunu ban, ma vbe ju ẹmwẹ obọ. Usa. Ọ kha wu ima ra ya. Ao. Nọ da ima ma sọ na. Ọ kha wu ima du ma. Nọ da ima ma sọ na, iran ne uwa wẹ iziga ne uwa to yi. Nọ da ima ma sọ na. Ọ ma gu ẹghẹ ma wẹ. Ẹ te gbe ọkugba. Ẹ te gbe ọkugba, egbe ọkugba, ọmọ na wa gua. Mẹ, egbe ọkugba. A ma gbe. Iye, vbọ sunu ba, iye gu mwẹ gua. Iye gu mwẹ gua, gu mwẹ gua, ọna mẹ nọ i sunu. Mẹ nọ sunu, iye gu mwẹ gua la wo wo. Iye. Ivie, te uwẹ gu wẹ guan. Ẹ te uwẹ gu wẹ guan. E marriage na, ẹ gba. E marriage na, ẹ gba. Ugie ọmwẹ na, ẹ gba. Iye, vbọ sẹ khian na gba, iye? Iye, vbọ sẹ khian na gba? Vbọ uwẹ? Iye, uwẹ, vbe na uwẹ, gu mwẹ gua, iye, gu mwẹ gua, gu mwẹ gua. Iye, gu mwẹ gua, gu mwẹ gua, iye, ya wu yu ọru. Ya wu yu ọru, gu mwẹ gua o. Hey, Sẹlọ. Marriage gba. Wa wu yọ rre, marriage gba. Iye. Imọmọ ne ọ wu rhunmwuda ẹmwẹ okpia, marriage na gba. Ẹ gba vie. Iye, wa gu yin mwẹ ni, a gu mwẹ gua, iye, vbe ya wẹ. Iye, gu mwẹ gua o, wa wẹ ne I ya rọnmwẹ ọdọ o. Wa wẹ ne I ya wa. Ivie, emwi ne ọ sunu vbe uwa vbe ẹdẹrriọ nii, ọ yeye na ghe imina. Imẹ ye khẹ ẹdẹ ne imẹ a yọ rre vbe imina nii. Na biẹ mwẹ, mẹ vbe yi ọnrẹn egbe iyọnrẹn ẹghẹ ne ukpeke na vbe okhian unu nii. Họn? Rhunmwuda vbene iye ya guan, ọ rhie ma wẹẹ ọ vba rẹn erha mwẹ vbe iye mwẹ, ọ rẹn iran sẹ owa. Sokpan I sẹ owa, I nẹ erha mwẹ ọta, erha mwẹ gbe ẹre vbe obọ na, I nẹ iye mwẹ ọta, iye mwẹ gbe ẹre vbe obọ nọkpa. Ekhe erha mwẹ vbe iye mwẹ, iyeke a na rrie, ekhe iran wu egbe egbe. Họn? ma gu mwẹ guan. Ọre, ko be ne ẹmwẹ ni ya sunu. I gu iye mwẹ guan, iye mwẹ ma họn eni mwẹ. I na vbe nọ ẹre iye vbe ọ sunu. Iye ma vbe họn eni wẹ. Ẹ o. Kai. Ọ ma họn eni mwẹ. Ọ wẹ irẹn ma rẹn eni ne ọ ta. Imẹ ni hiẹn yo, imẹ ke ni rrie, imẹ ke ni ke dee. Ọ wẹ irẹn ta nẹ, irẹn ta nẹ wẹ, ogiẹn ọmwa ima wẹ khian mwẹ. Ọ wu mwẹ. Ọ wu mwẹ. Imẹ ke ni rrie, imẹ ke ni ke dee. Ọ wu mwẹ, ọkọ olode ya la uke tighi. Ọ wu mwẹ. Ne imẹ vbe rhie etẹn mwẹ ne uwẹ ta na, mẹ a zọ ẹvbi owẹ ne a gba kpa, ne a ya rinmwian iyuẹ, ne a ya rinmwian iyuẹ rhunmwuda wẹ uhunmwu eva ne ọ ma, ọ ma sẹ ọkpa ne ọ ma, ne a ya rinmwian. Ma ya yi wọ guan, rhunmwuda eke ne iye mwẹ wa mudia yi, vbene ọ ya te nene mwẹ. Te ọfọ lekhuẹ zuzu. Mẹ a viọ igue imẹ na vbe eva, imẹ na viọ ye otọ ya rinmwian iye, wẹ khin iyuẹ ma wegbe vbene a ghe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Imẹ na viọ igue imẹ na vbe eva ya rinmwian iye uwẹ. Ah, ọ vbe ghe ugba aro na ne ọ vbe lekhuẹ mwẹ. Ya ya ghe. Ẹdẹ ọ ya kpitan wẹ, a miẹn uzo vbe oha, a ba vbe khuẹ ghe, odẹ vbo a ma rẹn ne uwẹ khia. Ya ya rinmwian. Ma ya yi vbe iye mwẹ o. Ma ya yi. Eke ne I wa mudia yi, I ma ya yi, ẹ gia yo, I ma ya yi. Ivie gia ya ghe ghe. Wẹ ovbi ẹre ne okpia ọ tie mwẹ re, wẹ iye wẹ mwẹ. Iye. Gia ya ghe ghe. Wẹ ya yi. Gia ya ghe ghe. Ekhi iye ma wegbe, gi ma diguẹ, ma na diguẹ, ma na rinmwian, ọ gu ima guan. Mọ. Ẹ ya ghe. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ mọ, ọ lọghọ vbe emwi kẹkan, ẹ ya sotọ. Ẹ i viẹ. Kọye. Ọrẹn kọ. Kpaegbe, kpaegbe ọnrẹn, ọ uwẹ nian. Ẹ uwẹ ọ do a diguẹ iran mwẹ emwi kpaegbe. Iye, la wowo. I do miẹn ne u miẹn na gu mwẹ guan. Orukhọ ne erha mwẹ vbe iye mwẹ ru, ne u ya lọghọ mwẹ, ne vbe ya lọghọ wẹ, I ghi viẹ. Iye a vbe emwi ne ọ vbe ye, rhunmwuda wẹ ọmwa, I ma vbe ivie ne ima mwẹ dagbe. Iye, I nẹ erha mwẹ nẹ, I nẹ iye mwẹ nẹ. Vbe ọ sunu, iran rhọkpa ma gu mwẹ guan. Iye mwẹ tae vbe obọ na, erha mwẹ tae vbe obọ na. Ena vbene I do miẹn ye, ne u la wowo, a i gbe tin rinmwian ye. Iye lahọ. Iye, iye la wowo, iye la wowo, gu ima guan. Ko be ne ẹmwẹ na ya sunu, ta ne uwẹ ta, u mu eni mwẹ. Ne u na wan na, ẹmwẹ esa rhọkpa ne u ye, la wowo iye, gu ima guan, lahọ, iye ne u lahọ, sunu. La wowo iye. Ighẹ u ma rẹn eni mwẹ, ọ ya mwẹ ya tie ọnrẹn rre. Wa vbe ta ẹki ne u ye, la wowo iye, lahọ. Iye lahọ, la wowo. Ọnrẹn. Erha vbe iyuẹ, ọ khẹke ne u nọ ọta na. Ọ khẹke ne iran gu uwẹ guan, emwi ne ọ sunu. Ivie, I ya ẹre nẹ, iye, I ya ẹre nẹ, iran ma zẹ ọmwẹ re. Iran ma zẹ ọmwẹ re, iran ma zẹ ọmwẹ re. Iyuẹ, iyuẹ, emwi iran na ma vbe wa ye. Ọse kankankan, ẹ i ma vbe iyuẹ gha biẹ owa wa khin. Erha, I wa vbe rẹn. Ọsa ma miẹn egbe, a ye ugbo. Obọ ma miẹn unu, ẹ vbiẹ. Ẹ ma vbe iyuẹ gha khin. Okpia nẹ, ibiẹka ni khian te ka rọnmwẹ. Erha uwẹ, ẹ ibiẹka ni khian te rọnmwẹ. Iye, ẹmwẹ na, u ka fi ẹe ma mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn wẹ iye ọnrẹn ọse wẹ gha nọ, I ma rẹn. Mẹ ma vbe rẹn ighẹ iran vbe nọ. Imẹ wa vbe fi ẹe ma wẹ zẹ vbe emwi ne ọ sẹ ru mwẹ, ọ ya mwẹ tae ma wẹ. Hey! Ikha! Ya nẹ iye mwẹ ọta, ọ gbe ghe dian, ọ gbe ghe dian. Ya nẹ erha mwẹ ọta, ọ gbe ghe dian, ọ gbe ghe dian. Mẹ mẹ iran gbo wọn, iran gbo wọn mu aro nẹ. Okay. Oghọghọ ghi mẹ yan oni a rria wa. Mẹ. Mẹ. Ya khama iran wẹẹ, udukhun a tọlọ egbe ghe. Zẹ vbe ọse ne ima vbe iyuẹ gha khin ighẹ a biẹ ye uwa. I na do rhie rhunmwuda miẹn emwi ne gu mwẹ tama rẹn. I na rhie lele egbe gie ima gba sẹ ọghe igba khian mwẹ. Ma yo nẹ, ma na kpa. Ọ ghi rre uki eva, I na wẹ ne I de ẹgbẹe a die owa erha. I ghi dee, de ọmwa ni do vba, iyuẹ. I na do vba biẹ uwa, ọdọ vba mwẹ iran ghi khin. Uhunmwu la vbene ọ ya ru ivbi ghian, ovbi irẹn sẹ ẹre. Ma vbe iran nọ. Ọẹn. Ẹ wọrri, ẹ wọrri. Ma miẹn egbe vbe ọ zẹ kpẹ. Iye, iye, wa wo mwẹ. A wa kpe Osanobua wẹẹ, wa eva wa rre owa. Adam vbe Eve, wa rre owa Adam vbe Eve. Ghẹ baba iye, oruku ne uwa do. Uyinmwẹ Tosi, uyinmwẹ dan ne uwa yin da ye ivie. Odẹ ye ivie ke vbe a dee na, ọ gu mwẹ guan nẹ. Ọ gu mwẹ guan nẹ, iye ne a na miẹn wẹẹ, ọ si uwẹ, ọ si uwẹ, u na mu emiẹn ọdọ. Erha mwẹ ne ọ na wo ghogho ne ọ rre a ghi kha. U na mu ọse vẹ, u na mu buẹbuẹ. Edobo zẹdẹrẹdẹ. Eni mẹ do khama uwa nian wẹẹ, wa i wa kpa nian, wa i rhie owa erha uwa vbe iye uwa, wa i rhie lele, wa i bu iye ivie rrie owa, wa i ya rinmwian. Wa i ya rinmwian, rhunmwuda vbe ẹre ma ka ru uwa re. Wa sẹtin do ye uwa rriarria ghi mẹ wa. Agbọn uwa eva na, wa lu agbọn uwa eva fo nẹ. Ọ wa fo nẹ, Osanobua irẹn ẹdẹ ne uwa tọ yọ ẹre na nọ akhuẹ nọ, Osanobua irẹn. So, wa ti do rria ghi mẹ wa. U rhie okhuo egbe, egbe ọkhọ uwa, iye mwẹ ọmọ ọdọ egbe ọkhọ ẹ. So, wa ya rinmwian okhuo ni, wa ya rinmwian okhuo ni, ne I miẹn eke na rhie ivie la owa zẹ vbe amwẹ. Vberriọ, egbe ọkhọ uwa rhọkpa vbe owa na, I tama uwa nẹ. Nọ, vbe ako. Ẹ ya rinmwian ivie, vberriọ. Owa na, ẹgbẹ imẹ uwa, ẹgbẹ ikpe gu ọkhọ, wo yan wa. Ne gu mẹ gu wẹ. Wa vbe iye ivie, wa ma sẹ gbọghọdọ bu eva. Wa gbe, ke egbe ni khama wẹ. Ọ wẹ rhie mẹ na, kẹkẹ vbe ọ ghi ye mwẹ. I rhie ikpe ra emwa, rhie ya rinmwian ivie. Aro, wa ma sọn. Wa vbe iye ivie, ọke ne uwa na miẹn egbe. Ẹkẹ ne uwa vbe iye ivie na miẹn ọwọn, wa ya tukpa mu vbe odọ. Ẹjẹ vbe iye ivie nẹ, wa ho wa. Ẹ o, ne irẹn na i te kha vberriọ. Ẹ i emwi yọ ọmwa zẹ. Ẹ? Emwi gha deva ọkpa zẹ vbọ. Ye, dọgọ ni nọ kpa, ye bi eva gunu. Iya. Gunu, ẹ ti nọ rotọ na wọ si eya. Ọni mẹ. Una yọ ọmwa zẹ. Ọmata. Ọ si wẹ. Iya. Ẹ? Ẹmwẹ ekhọe ne ọ wegbe ne ọ gue wẹ. Báwo ni ẹ ka wẹ ne I yọ ọmwa zẹ? Iya. Wa wo kpẹ na o. Báwo? Iya. Oku ne ọ rre otọ na ne uwẹ na te ta na, a si ẹ wẹ. Ye ya si ẹ. Wa si amẹ ne ọ si ọni. I na si amẹ ne ọ si ọni, ekhọe wẹ. Ẹ, wọ rriarria lele mwẹ. De ne rriarria lele. Iya, I ma te wi kue, ẹ wọ si ẹ. De ne wi kue. Ẹ ye kọsẹ wo gha lare. Iya, wẹ ne ọ ghi zọ sẹ. Ọ ya fẹ nu gha ta no de kọsẹ wo, u miẹn miẹn. Ẹmwata. Ọwọ sẹ wẹ vbe ọdọ ni nẹ. Vbe ukpisa bẹlẹ. Ọma. Dẹnu yọ, dẹnu ya gha mọ si ẹrẹ. Lẹ, ye, wa, iye na rutọ na, vbene uwa sẹ na, wa je, wa je vberriọ. Lahọ wowo, lahọ wowo, ogieva mwẹ lahọ. Lahọ wowo ne u lahọ, ne u ghẹ iye ne ọ gberra, ogieva mwẹ ne u lahọ. Lahọ wowo, emwikemwi ne rhirhi ru ne u ya bọ mwẹ, lahọ. Lahọ wowo rhunmwuda odaro, ẹ i ra gbọn rrie ogieva mwẹ ne u lahọ. Lahọ ne u ya bọ mwẹ, lahọ. A biẹ ye uwa. Biẹ ye uwa. Wẹ rẹn ghe odaro agbọn rrie a? Lahọ. Ẹ, ọ tama nọ wẹ, wẹ rẹn ghe odaro agbọn rrie. U ma rẹn, de te u rẹn ghe odaro agbọn rrie. Uyinmwẹ ni ne u yin, wẹ gu mwẹ yin. Lahọ, ẹ mwẹ mwẹ lahọ, lahọ. Lahọ, wowo ni gberra nẹ lahọ. Iye lahọ wowo ya buẹ, lahọ, emwi ne ọ sunu sunu nẹ, ya la ekhue mwẹ ye lahọ wowo. Ya buẹ rhunmwuda mwẹ, lahọ ye, lahọ. Lahọ ne u vbe danmwẹ vbe uwẹ lahọ. Okhuo rre idiguẹ, lahọ wowo. Emwi ne ọ sunu sunu. Ọ ma kpaegbe vbe iguẹ, kpaegbe. Wẹ sẹ ogieva mwẹ, wẹ sẹ. Kpaegbe. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ. Rhunmwuda ivbi mwẹ, ẹ i na wẹ. Rhunmwuda ovbi mwẹ, kẹkẹ vbe ovbuẹ. Iye ọmọ ni gha te biẹ nọ, ọ ma mẹ gbe ghe ovbuẹ ni. Ẹ i rhunmwuda uwẹ vbe erha mẹ i na wẹ. Vbene ọ ghi na ye vberriọ nii na, wa ru uwa rrie owa khama nene ọdafẹn. Kẹkẹ vbe ẹgbẹ uwa, ne uwa mu egbe, ne uwa do mu igho yọ. Iye wẹ sẹ, wẹ sẹ, gaga. Ma wẹ enu evie dọ. Wẹ sẹ, iye wẹ sẹ. Iye wẹ sẹ. Iye wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, iye. Iye, zẹgẹ ya ha mẹ. Zẹgẹ ya ha mẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ivie ne ovbi mwẹ, dọmwa ni khian iwẹ na. Ivie, emwi ne ọ ya wẹ ghọghọ ya fẹfẹfẹ te iwẹ nuẹn vbe mwẹ. Wẹ si, Osanobua te mọ wẹ si. Ah, orhiọn mwẹ sotọ. Ọsẹ, ọ vbe irẹn mu ye fridge. U ka vbe ghe owa ghe wẹ ke do a gbọ ma. I ma winna wa, ọ ma nọ wẹ winna. The fridge nọ ni. Ọ vbe irẹn mu ye fridge, wẹ ka vbe ghe owa nẹ. Ma mẹ fridge ya. Wa mẹ fridge. Ma mẹ fridge. Wẹ gha kọ ọmwa ne ọ lele wẹ winna. TOP. You no mean me dey. Action. Ya, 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 kie, kie, kie. Ha? Usu aghọghọ yọ, ya, ya, bu ẹre nọ rre nodẹ. Ọ winna ni uwẹ ji. Put salt for the fuel tank before you start am. No put plug. Go buy salt come. You go know how to make. Oh God! Jesus! Oya na, abeg na. Baba Dire. If you no dey laugh like this, like level before. This thing go show. Oya, oya, oya. Ẹ ṣe ọṣọ na. Ọna show. Oya, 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 oya. Imo èèyàn show. Pick up. Action. Oya, kie, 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 kie. Usu aghọghọ yọ, ya wa nọ sẹ winna nodẹ. Ọ winna ni uwẹ ji. No put plug. Put salt inside that fuel tank, make you start. Ah, ah, gua, gua. Ulu wọn nọ na sun fuel tank. Wa gbẹke engine, wa gbẹke carburetor wẹ a. You go react to me. Wọn gbu ẹ. I ka gha ma wẹ jẹrriọ. I na imọ kpa ya gie ọhọn yo gie ọhọn rre isi winna. I ma si ma te suck the fuel, suck the fuel. U ma fuel yọ mwẹ gbọ ma. You took on two. You want to enter? Action. Now where do you I can't get it. No, sorry, sorry. Come, come. Hello. Action. Ivie, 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 wẹ mu bia, huh? Righo, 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 ẹgbẹnu na susẹ, igbi agabiwe. Action. A gie ọ tiri kiri, Ivie, ọ ma ka mẹ family wẹ wẹ, ma vbe family mwẹ dee, ma do mu igho yọ wọ uhunmwu. Ka mẹ vbe biẹ wẹ wẹ, ma vbe family mwẹ dee, ma do mu igho yọ wọ uhunmwu, na bugbe. Action. Sagbavo. Eh? Sorry, ye khọ, abi? Wa lo ya va kugbe. Action. Ekhọe. Hey. Action. Ekhọe. Ekhọe. Bua. Igho ni rhie ye uhunmwu kpokpo bu owa vbe vbọ sunu da yin. Ọ rhie. Vbọ ye ru? Okhuo ne ọ hin evba, ne ke na wẹ winna. Evba gha tete gbe owa ghan. Ẹ na tap. Wẹ na tap ivbi ighi mẹ. Na tap iba huẹ. Ẹhẹn. Sonia, Sonia, rhie plug, rhie plug, ne uwa kpe plug ni. Ah! Ebisu, ebisu. Miẹn, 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 ya kpe plug ni. Ọ ka tẹ a wẹ fuẹ fuẹ yẹn si, ọ yọ mwẹ gbe iyẹn. Ọ ka tẹ. Wa, yo, kusi ni re, ya ti guẹ vba. Ya ti guẹ vba. Ẹdẹ o wa ja vbe ti guẹ. Iwinna kpa rrọọ nọ vbe ni, ẹ na wa ya ti guẹ, ya ti guẹ. Ọni ọsẹ wẹ winna. Aguabua. No, no, ya ti guẹ. Wo ni vet si na yo. Ti guẹ vba ni. Agbele wa punish me. Ayu mu ẹ gha gbọn kan wẹ. Diguẹ, diguẹ, viọ bọ, viọ bọ, viọ bọ. Viọ bọ, wẹ ke gbe span na yu ọhun. Wa lẹ emwi wa, why do I have problem wa? Why do I have to solve the office we ma na? Ẹ ba serious. Cut it. Ọba mu emwi ni, ọ ye hẹn ya emwi ni. Egbe wa wọ mwẹ. Wẹ ko mẹ ẹre ni. Egbe wa wọ mwẹ, erriọ lo mwẹ. Egbe na guọ wẹ, na rhie peace, na rhie peace, ẹ u wẹ. Ko a gu mwẹ gun apa. Eh? See the way I say, oh yeah, that's a dollar for you. Oya, oya. Eh? Egbe wa wọ mwẹ. Last letter wa jọ. Wọ mẹ a? Wọ bọ do wa? Wọ wẹ yi. I ma khama ni agbuja mo ri ẹbun, mẹ ẹ tutu ẹn. Si ẹ, si ẹ fi emwi. Mo ma na ne gbu ẹ. Ọmwa je vbe yan wẹ na fi emwi wo no wu yu ọbọ a. Ẹ wu. Ọ je vbe. Ọmwa je vbe. Ọmwa je. Pause it. Okay. Stand by. Igbogun na gun na gbogun na mẹ. Ije mẹ! Ije! Ije! I ka khama wẹ ọ fẹn rre uwu ẹgbọn. Ego! I ka khama wẹ ọ fẹn rre uwu ẹgbọn. Ego! I ka khama wẹ ọ fẹn rre uwu ẹgbọn. Ẹ nọ bẹ wọsọ bi na re. Ẹ nọ bẹ wọsọ bi na re. Ego! Ẹ wẹ gbe la workshop na, ba khian vbe rhie wẹ gbe la workshop na. Okun a gbe wa mi o. Uwẹ, uwẹ gbe la ta. Ba lẹ. Action. Sagbọvo. Eh? Sorry, ekhọe, abi? Wa lo ya vba kugbe. Action. Bẹghe dagbọn wẹ vbe nọ beghe ẹna. Ẹdẹ ni wa vbe gaji yo wa ya sunu. Hey! Uwẹ gaji na. U gaji. Check me now. Ọ zuọ ọdọ nu a nu la wa nu a ki ukpọn. Vbene ọfọ na, vbene ovẹn na sẹ, ọ na ye Jesu ti. Ẹmwẹ ọmwa ne ẹ ọ la egbe ha gu ẹzi yo dan. Egbe wọ mwẹ o. Ọ zuọ. All right.